Le nombre des molécules biologiques. Bien sûr, in vitro. Donc, ou bien on peut dire la PCR, c'est une technique de clonage acellulaire. بعد راح نشوفوا c'est quoi le clonage. هنا le clonage راح يكون dans les cellules ولا avec des cellules, mais la PCR, c'est in vitro, يعني n'utilise pas des cellules. Donc, هذه هي la PCR, c'est une chaîne de réaction avec l'enzyme de polymérase. Elle est basée sur l'amplification des acides nucléiques. En plus, cette technique, elle permet donc d'amplifier des séquences d'ADN de manière spécifique. On va voir après comment de manière spécifique et d'augmenter de manière considérable la quantité d'ADN dont on dispose initialement. C'est-à-dire هنا l'amplification, c'est l'augmentation de nombre. Par exemple, ملي كانت عندي une quantité d'ADN, après la réalisation de cette technique, راح تكون عندي un nombre يعني considérable, bien une quantité très élevée par rapport à la quantité initiale de l'ADN disposée dans le milieu réactionnel. هذه هي la PCR, c'est l'amplification et toujours l'augmentation du nombre ولا des copies d'ADN. راح تكون spécifique selon la structure ou bien la molécule d'ADN étudiée et de façon يعني rapide. La technique de PCR, elle est basée, يعني هنا comment elle se fait cette réplication, c'est par le mécanisme de réplication. يعني هنا l'amplification ou l'augmentation du nombre d'ADN ou des copies, elle est basée sur le mécanisme de la réplication d'ADN in vivo. هنا راح نشوفوا من بعد في la réalisation pratique exactement كيف راح تكون. Donc l'ADN bicaténaire, par exemple عندي une molécule d'ADN double brin ou bien bicaténaire, elle va dérouler en ADN monocaténaire. راح ترجع deux brins séparés, puis chaque brin, elle va dupliquer et réenrouler. Donc هنا راح تكون عندي deux molécules avec deux brins. ملي كانت عندي molécule واحدة avec deux brins, راح تولي deux molécules avec deux brins. Donc, selon des cycles répétitifs comprenant les trois étapes. يعني هنا la PCR, elle est basée sur le mécanisme de la réplication. Donc, راح تكون عندي le double des copies après chaque cycle et chaque cycle يعني compose ou se compose de trois étapes principales. Donc, elle nécessite bien sûr, pour faire la PCR, donc c'est nécessaire de connaître les séquences des régions qui délimitent l'ADN amplifié. Par exemple, عندي une molécule d'ADN, حبيت ندير لها l'amplification par la PCR, c'est obligatoire ou c'est nécessaire de connaître les régions qui délimitent cette séquence, يعني les extrémités اللي تحدد لي هاد la séquence d'ADN لازم نكون نعرفها وراح نشوفوا من بعد علاه لازمتنا نعرفوا هاد les séquences. En plus, cette méthode, elle permet d'amplifier l'ADN d'un facteur de 10 à la puissance 5 à 10 à la puissance 6. يعني ملي تكون عندي par exemple une copie, après l'amplification راح تكون عندي هذيك la copie ولات par exemple من 10 à la puissance 5 حتى 10 à la puissance 6. يعني هذا le taux d'amplification. Donc, pour réaliser les PCR, il y a des conditions اللي لازم يكونوا disponibles. يعني لو كان ما يكون تكون ناقصة واحدة من هاد les conditions ولا هاد les composants ما نقدروش نخدموا ب la PCR. Donc هنا la PCR, premièrement, l'ADN cible ولا l'ADN à étudier ولا l'ADN à amplifier, يعني la séquence d'ADN اللي حوسنا نديرو لها l'amplification, en général نسميها amplicon. C'est-à-dire amplicon ici, c'est l'ADN à amplifier, يعني la molécule d'ADN اللي راح نخدموا بها ou bien اللي راح نضعفوا لها في le nombre ولا l'augmentation des copies. DNTP يعني les nucléotides, bien sûr عندي A, G, T, C مادامنا نخدموا avec les séquences d'ADN. Les amorces, c'est quoi une amorce? Les amorces, c'est une séquence oligonucléotidique. La taille تاعها راح تكون من le 20 ل 30 nucléotides. هاد la séquence ولا هاد l'amorce راح يكون عندي toujours بال couple، يعني تمشي avec un couple, c'est-à-dire pour les deux sens. واحدة من 5 prime 3 prime gauche à droite والأخرى 5 prime 3 prime à droite à gauche. وراح نشوفوا وش هو l'objectif تاع هاد les amorces. واش لازم يكون في هاد les amorces? Ils doivent être complémentaires aux régions qui délimitent la séquence d'ADN amplifiée. احنا من قبل قلنا باللي لازم la séquence d'ADN amplifiée نكونوا نعرفوا les régions qui délimitent هاد la séquence، يعني les extrémités ولا les régions اللي تحدد لي exactement البداية والنهاية تاع la séquence à amplifier. Donc علاه لازمتنا نعرفوهم؟ C'est pour les amorces. Les amorces هما des fragments ولا des séquences synthétiques، يعني حنا اللي نخدموهم. À base de quoi نخدموهم؟ À base de la structure des extrémités. Donc هما les amorces spécifiques ça avec l'extrémité تاع l'ADN, que ce soit pour le premier brin ou le deuxième brin. Donc لازم تكون complémentaire. Et باش تكون complémentaire لازم حنا نعرفوا la structure نتاع la séquence d'ADN باش نقدر ندير la synthèse نتاع l'amorce باش تكون complémentaire. C'est pour ça قلنا لازم la molécule d'ADN amplifiée نكونوا على بالنا ب les régions qui délimitent cette séquence، يعني البداية والنهاية ولا les extrémités اللي يحدوا لي exactement من les deux côtés la molécule d'ADN pour pouvoir synthétiser les séquences d'amorce qui sont bien sûr يكونوا complémentaires aux régions ou bien aux extrémités d'ADN. Taq polymérase. Le Taq polymérase, c'est une enzyme ou bien c'est un type d'ADN polymérase résistante à la chaleur. Donc هنا واش قلنا؟ حنا قلنا بلي la base de l'amplification ولا de la PCR, c'est comme une réplication. حنا في ال réplication d'ADN راح نخدموا avec l'ADN polymérase. ملي كانت عندي copie يعطيني deux copies. Mais هنا احنا في la PCR ما نقدرش نخدمو ب l'ADN polymérase، راح نخدمو بال Taq polymérase. هو type من les ADN polymérases, mais عنده un caractère en plus, c'est la résistance à la chaleur. Donc هذا ال Taq polymérase يخدم le travail comme un ADN polymérase, mais en plus عنده la résistance à la chaleur. Pourquoi خيرنا هاد l'enzyme? راح نشوفوا من بعد وعلاه خيرنا l'enzyme Taq polymérase à la place de l'enzyme ADN polymérase، وعلاه beaucoup plus يكون لازم يكون يريزيستي في la chaleur. هاد l'enzyme, c'est l'enzyme extraite d'une bactérie thermophile, c'est pour ça راهو يريزيستي في les grandes températures. C'est la bactérie, c'est Thermus aquaticus. وهاد l'enzyme, il permet une automatisation de différents cycles dont le nombre généralement compris entre 30 et 40 cycles. راح نشوفوا من بعد وش هما هاد les cycles في la PCR. وهنا باللي le Taq polymérase, la capacité نتاعو ولا كيكون في milieu réactionnel, la capacité نتاعو c'est قادر انه يدير لنا 30 حتى 40 cycles d'amplification، يعني le pouvoir نتاعو. يعني هنا peut-être après 3 ou 40 toujours ماشي راح نكملوا في la PCR. علاه؟ خاطر l'activité تاع Taq polymérase راح تنقص، ما عادش يقدر يدير لنا l'amplification. Donc le maximum نتاعو pour faire les différents cycles d'amplification هي من 30 ل 40 cycles. En plus, thermocycleur. Thermocycleur هي l'appareil اللي راح تتم فيها la PCR. C'est un appareil spécifique qui permet d'amplifier l'ADN. d'intérêt ولا l'ADN cible ولا l'ADN à amplifier اللي قلنا généralement نسميوه amplicon et de réaliser le changement de température de façon réglable. Donc هادي thermocycleur, c'est appareil spécifique ب la PCR, يعني ما نقدرش ندير في n'importe quel appareil, non, c'est un appareil spécifique qui est capable de faire le changement de température يعني automatiquement, de façon réglable, c'est-à-dire حنا اللي نريغليو la température من الاول au début ومن بعد هي cycle après cycle وحدها automatiquement هاد l'appareil تنقص وتزيد على حساب l'étape ولا le cycle اللي راهي فيها, c'est-à-dire هنا de façon réglable, يعني احنا اللي نريغليو la température وهي تتبع هذاك ال réglage, يعني l'appareil هذه واش مدينا لها حنا تخدم, ماهيش راح تخدم وحدها. Donc ça dépend حنا واش خيرنا les températures, le temps nécessaire pour chaque température ولا étape هنا وهي تكمل تخدم. Juste برك وش هو يعني اللي كيما نقولوا حنا تخدم وحدها, c'est-à-dire هنا هي ça dépend la température اللي حطيناها حنا هي تبدل. Par exemple في l'étape هذه تحتاج 50 راح تحطها 50, كملت من هاد l'étape فاتت l'étape الاخرى اللي تحتاج مثلا 60 ولا 70, هي وحدها تطلع وتنقص على حساب واش حطينا لها حنا. Donc هادو هما les composants essentiels pour la technique de la PCR, يعني لو كان تنقص من هاد les composants ما نقدرش نفوتو في la PCR, يعني la PCR ما تمشيش. Donc toujours لازمتنا l'ADN à amplifier, c'est la matrice initiale, عندنا les dNTP اللي راح نخدمو بهم les nouveaux brins ولا les nouvelles molécules, les amorces, l'ADN polymérase, spécifiquement قلنا هو Taq polymérase, et l'appareil وين تكون la PCR, c'est le thermocycleur. Maintenant, la réalisation pratique, يعني comment ça se fait la technique de la PCR. La technique de la PCR, elle comporte plusieurs cycles, c'est-à-dire des cycles successifs. يعني chaque cycle تكمل تفوت وراها deuxième cycle, تكمل تفوت وراها cycle après cycle. Mais هنا chaque cycle واش راح يكون فيها؟ Chaque cycle راح تكون فيها trois phases ولا trois étapes successives. هاد les trois étapes successives راح نشوفوهم étape par étape. La première étape, c'est la phase de dénaturation. La phase de dénaturation, c'est quoi? La dénaturation, c'est la séparation des deux brins. ملي كانت عندي la molécule initiale ولا l'ADN à amplifier اللي حطيناها في ال milieu, c'est bien sûr رانا عندنا milieu réactionnel حطينا فيه هاد les molécules كامل وحطيناهم في l'appareil. Donc هنا la première phase واش راح يصرى exactement? La molécule d'ADN اللي حطيناها مع الاول راح تكون molécule d'ADN double brin. Donc هنا la phase de dénaturation واش راح دير؟ راح تخلي لي la molécule هذيك d'ADN اللي كانت double brin ولا bicaténaire راح تولي monocaténaire, c'est-à-dire la dégradation de liaison hydrogène ولا la séparation des deux brins, راح تولي عندك شغل deux molécules monobrin, monobrin ولا monocaténaire, monocaténaire, ou bien simple brin, simple brin, c'est-à-dire ملي كانت عندي une seule molécule d'ADN double brin راح تولي deux molécules simple brin. هذه c'est une étape de dénaturation. Donc وش هو اللي راح يخلي هاد les deux brins ولا اللي راح يسمح ب la séparation des deux brins? C'est la température. هنا لازم la température généralement تكون ما بين 90 92 حتى 95 درجه باش تكون la séparation تاع les deux brins و c'est pour ça هنا شوفوا قداه la température راهي très élevée. C'est pour ça قلنا نخدموا ب une enzyme qui résiste في les grandes températures, خاطر لو كان ADN polymérase simple ماهوش Taq polymérase, c'est vrai يقدر يدير لنا l'amplification mais ما يقدرش يتحمل هاد la température. حنا في l'amplification نحتاجو les températures élevées. Donc لو كان جا ADN polymérase simple في هاد la température راح تصرالو inactivation. Bon, بالنسبة ل la connexion ولا الصوت ما عندناش يعني. solution. On va essayer et après je vais يعني je vais essayer يعني de faire quelques explications des choses يعني qui ne sont pas claires. Donc là, la phase de dénaturation, c'est ça le principe de cette étape, c'est la séparation des deux brins. اللي كانت عندي la molécule d'ADN double brin ولا deux brins liés, راح تولي deux brins séparés. Donc à base de la température. La deuxième phase ou la deuxième étape, c'est l'étape de l'hybridation. C'est quoi l'hybridation? L'hybridation, c'est-à-dire la liaison ou la fixation entre deux séquences. هنا les séquences هادو شي هما؟ Premièrement, هي les deux brins d'ADN séparés، هادوك اللي قلنا عليهم simple brin. راح تكون عندي deux brins، واحدة من 5 prime 3 prime gauche à droite، الأخرى à droite à gauche. Avec, c'est la liaison avec les amorces spécifiques. هنا c'est pour ça قلنا بلي نخدمو avec un couple d'amorces. يعني علاه؟ لاني راح يكون عندي deux fragments d'ADN séparés، يعني وحده ال couple هذاك وحده copie راح تتفيكسا مع ال brin الاول تاع l'ADN والاخرى راح تتفيكسا مع ال deuxième brin. Bien sûr راح يتفيكساو في les régions، يعني في les extrémités في بدايه le brin. En plus راح يكونوا de façon complémentaire et antiparallèle، يعني راح يكون le sens l'inverse، يعني في le brin تاع 5 prime 3 prime راح تتفيكسا في ال côté تاع 3 prime وتكون هي 5 prime 3 prime، وفي ال brin الثاني كيف كيف. Donc هنا هذه هي l'étape de l'hybridation, c'est la fixation, la liaison entre l'ADN et l'amorce. هنا l'amorce هما deux séquences simple brin و l'ADN حتى هو راح يكون simple brin. Donc pour les deux brins ولا les deux couples d'amorce et de façon complémentaire et antiparallèle. في هاد l'étape pour faire l'hybridation لازم la température ما تبقاش في 90 كما شفناها في l'étape تاع dénaturation، sinon ما تفيكساش هاد les deux brins. Donc هنا لازم تكون température basse وراح تكون في حوالي 55 الى 60 درجة باش تصرالنا هاد l'hybridation. Troisième étape, c'est l'étape d'extension ou la d'élongation, c'est-à-dire il y a la synthèse تاع les nouveaux brins. Donc عندي brin d'ADN تفيكسات فيه l'amorce في l'extrémité، هي l'amorce قلنا من 20 ل 30 nucléotides، mais ال brin d'ADN مازال طويل. Donc هنا l'enzyme واش راح يدير؟ راح يبدا من l'extrémité 3 prime نتاع l'amorce. حنا قلنا dit toujours l'ADN polymérase ما يقدرش يبدا la synthèse واحده، ولازماتو extrémité 3 prime OH libre. C'est pour ça نخدمو ب les amorces باش l'amorce تعطينا هذيك l'extrémité اللي يقدر l'enzyme يخدم بها. Donc من هذيك l'extrémité تبدا l'addition des nucléotides par l'ADN polymérase ويعطينا bien sûr les nucléotides هذوك يكونوا de façon complémentaire selon le brin d'ADN اللي راح يخدم بها comme une matrice ولا un modèle. Donc هنا c'est l'élongation ولا la synthèse ولا هذه هي c'est l'amplification. يعني هنا ملي كانت عندي molécule d'ADN واحده double brin تسيباراو les deux brins وكل brin راح تتشكل له brin جديده، يعني راح تولي عندي deux molécules double brin. Donc هنايا la température nécessaire في هاد l'étape تاع l'élongation هي حوالي 70 72 درجه باش يقدر l'ADN polymérase en général اللي هو Taq polymérase capable de synthétiser le nouveau brin. Donc voilà un schéma qui résume les différentes étapes. Par exemple, هنا, après l'extraction de l'ADN à partir d'une source bien organisme, يعني que ce soit l'organisme, عندي هنا digestion par enzyme de restriction pour déterminer bien sûr une partie يعني cible, voilà le gène amplifié ou bien la partie qui va étudier. Voilà la molécule d'ADN ici فيها deux brins. عندي 5 prime 3 prime, deuxième en rouge 5 prime 3 prime, les deux brins. Donc pour faire La réplication par la PCR ou l'amplification par la PCR قلنا هي عبارة على plusieurs cycles, cycle après cycle، يعني chaque cycle راح تكون فيها trois étapes. Donc عندي من هنا، من البداية، من اللي كانت la molécule d'ADN initiale حتى l'étape هذه عندي cycle. Le cycle هذه فيها trois étapes. راح نشوفو premièrement هي la dénaturation de l'ADN. Température toujours قلنا من 90 ل 95. Voilà, كي توصل لهذه la température واش راح يصرى؟ ملي les deux brins كانوا liés par des liaisons hydrogène, comme vous voyez le schéma هنايا، les deux brins راح يولوا séparés, deux brins séparés، يعني كل وحده وحدها. ملي كانت molécule bicaténaire راح يولوا deux molécules monocaténaires. Donc هنا l'étape هذه après راح تكون عندي une hybridation, ou bien la deuxième étape, c'est l'hybridation، وين راح تكون في la température ما بين 55 60. هنا l'hybridation entre les deux brins هذو اللي كانوا simple brin ولا séparés avec les amorces. Voilà les amorces هنا، هذه copie وهذه copie، هذه un couple, les deux, c'est un couple. واحده راح تتفيكس مع ال brin الاول، واحده راح تتفيكس مع ال brin الثاني، puisque لازم يكون de façon antiparallèle، لازم تكون 5 prime 3 prime 5 prime 3 prime. يعني هذه راح تتفيكس مع le brin هذا في ال côté تاع 3 prime. ها هو، voilà le brin noir وين كاين le cercle هذا يحدد لي l'extrémité 5 prime، وهنا c'est 3 prime. Donc 3 prime هذه لازم تكون l'amorce تبدا مع 5 prime، يعني l'amorce تتفيكسا في le côté 3 prime باش يكون عندي antiparallèle. كيف كيف بالنسبه لل deuxième brin، لازم هذه راح تكون 5 prime 3 prime. على هذه قلنا لازم يكون عندي couple d'amorces و la quantité هنا لازم تكون en excès باش تكفينا les différents cycles، يعني les amorces لازم، puisque هنا l'amorce هذه كي تتفيكسا مع l'ADN بعد ما ترجعش تتنحى، puisque راح تولي une partie من ال brin جديد اللي راح يتخدم، ترجعش تتنحى هاد l'amorce، تبقى هي تمثل. على هذه قلنا لازم تكون complémentaire le brin. لازمتني نعرف انا les régions qui délimitent la séquence d'ADN à amplifier. اول حاجه باش نخدم بهم les amorces. ثاني حاجه، donc l'amorce هذه كي تكون complémentaire تتفيكسا في l'extrémité من هنا وفي l'extrémité من هنا، l'enzyme راح يبدا من l'extrémité 3 prime تاع l'amorce ويكمل la synthèse. Donc في le cas هذه l'amorce راح تولي تمثل une partie من le brin جديد اللي تخدم. Donc هنا ماهيش راح ترجع تتسيبارا من بعد. C'est pour ça لازم يكون عندي les amorces هنا c'est en excès، يعني quantité كبيره باش تكفي لي les différents cycles اللي راح تكون في la PCR. Donc هنا بعد ما تفيكسات ولا صرات l'hybridation entre l'amorce et le brin d'ADN، واش راح يصرى؟ عندي l'enzyme polymérase راح يكمل لي l'extension ولا l'élongation تاع le brin. Donc يبدا من l'extrémité 3 prime OH تاع l'amorce، soit هنا ولا هنا، ويبدا يزيد في les nucléotides un par un حتى يكمل la synthèse نتاع ال brin. Donc راكم تشوفوا في la fin تاع le cycle، هذو هما les trois phases. Premièrement, c'est dénaturation. Deuxièmement, c'est la deuxième étape, l'hybridation. Et troisième étape, c'est l'élongation. ملي كانت عندي une molécule double brin، راح يولي عندي deux molécules double brin, c'est-à-dire après chaque cycle, toujours le nombre يولي double. يعني هنا cycle اللي وراها راح تبدا بهاد les deux molécules. Donc les deux molécules هادو راح يولوا 4 molécules double brin. من بعد 4 molécules راح يوليو 8 molécules double brin, et ainsi de suite. Donc l'essentiel، حنا عندي des cycles successifs, chaque cycle راح تكون فيها 3 étapes: dénaturation, hybridation, élongation, et après chaque cycle, le nombre راح يكون l'augmentation de nombre راح تكون en double. إذا كانت واحدة راح تولي زوج، إذا كانت زوج تولي ربعة، et cetera. هذه هي en général la réalisation ولا la technique de la PCR. Donc, la technique de la PCR, malgré elle est capable d'augmenter le nombre d'ADN ولا des séquences nucléiques, mais elle a une عندها inconvénient. وشي هو هاد l'inconvénient؟ هو l'infidélité de Taq polymérase. C'est quoi l'infidélité؟ C'est-à-dire هنا Taq polymérase, c'est une enzyme. واش عنده؟ Une activité exonucléasique 5 prime 3 prime, mais ما عندوش l'activité هذه في 3 prime 5 prime اللي هي toujours شفناها قبل في ال cours. قلت لكم بلي l'activité, c'est une activité شغل de correction, activité exonucléasique من 3 prime 5 prime هي activité de correction ولا activité ولا fonction d'édition. هاد l'activité هي تقدر تصلح اي erreur تكون كاينه في le brin d'ADN pendant la synthèse. Par exemple هنايا l'enzyme هذا, elle est capable d'insérer des bases كما نقول حنا fausses اللي ما تكونش, par exemple l'appariement تاعها juste avec le brin matrice. Par exemple نرجعوا لل schéma، مثلا هنا باش يجيب par exemple عندي في le brin هذا en rouge, ال brin matrice عندي A, normalement l'enzyme polymérase يكون يجيب T باش تكون عندي complémentarité T مع ال A, mais يعني par hasard راح يجيب par exemple C. Le C هذا, c'est une base يعني fausse، ماهيش l'emplacement تاعها exact. Donc هنا l'enzyme هذا لو كان جات عنده l'activité, donc حنا ماشي 5 prime 3 prime, donc رانا ماشيين في هذا le sens. L'enzyme هذا واش قلنا عليه؟ قلنا بلي عنده activité exonucléasique من 5 prime 3 prime. شوفوا معايا، حنا رانا ماشيين من 5 prime 3 prime. هو ما عندوش هاد l'activité exonucléasique اللي شفناها. قلنا exonucléasique يعني dégrader les nucléotides من les extrémités. Donc normalement هو كون جات عنده هاد l'activité exonucléasique, par exemple كي فاق بعد ما جاب C هنا، قبل ما يجيب ال nucléotide اللي وراها، كيفيق باللي راهي غالطه. Donc لو كان جات عنده هذيك l'activité exonucléasique يولي dégrader ها، خاطر راهي في l'extrémité, exonucléasique في l'extrémité, donc يقدر ي dégrader. علاه؟ رانا ماشيين في 5 prime 3 prime, mais هو ما عندوش هذه، عنده في le sens inverse من 3 prime 5 prime، وهنا l'enzyme راهو ماشي يخدم من 5 prime 3 prime. Donc مادام ما عندوش هذيك l'activité de correction من 3 prime 5 prime, donc هنا واش راح يصرى؟ راح تصرى تبقى هذيك le C, malgré يفيق بها بصح ما يقدرش ينحيها، تبقى هذيك le C. Donc هنا راح تولي عندنا erreur. هذه هي l'infidélité، يعني ماهوش fidèle، ما يقدرش يعطيك copie 100% يعني نفسها. Mais هاد l'erreur هذه ماهيش يعني قال راهي يعني toujours وين تكون ولا non. C'est par exemple هاي وراه l'incorporation تاع base غالطة راح تكون presque كل 10 أس 4 ولا 10 أس 5 base، يعني في كل 10 أس 4 ولا 10 أس 5 base هو يخدم فيها قادرة تكون وحدة برك لي غالطة. هذه هي l'inconvénient تاع la PCR, c'est que le Taq polymérase هذا l'enzyme عنده une activité exonucléasique 5 prime 3 prime، يعني يخدم في le côté 5 prime, mais في 3 prime ما يقدرش، ما عندوش l'activité. وحنا كي تصرى في l'extrémité 3 prime هنايا وين يزيد base غالطه ما يقدرش ينحيها. Donc maintenant, critères de choix des amorces. Les amorces هذو هما قلنا synthétiques, mais ماش نخدموهم au hasard، لازم تكون عندنا une base اللي نخدمو عليها هاد les amorces. Premièrement لازم يكونوا complémentaires les régions d'ADN, mais كاينه quelques conditions اللي لازم نخدمو عليهم هاد les amorces. Premièrement, la taille. La taille ما تكونش كبيره ياسر. علاه؟ خاطر كي تكون كبيره ياسر تطلب énergie في l'étape تاع l'hybridation entre l'amorce و l'ADN. لازم تكون عندي énergie. L'énergie هذيك وين تكبر l'amorce وين تكبر l'énergie، وحنايا عندنا في la température هذيك كاينه 55 60 l'hybridation، يعني maximum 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 ما لازمش dépasser 65 باش تكون عندي hybridation. Donc وين تزيد قادره وين تكون la taille تاع l'amorce كبيره ياسر وين تتطلب énergie كبيره، يعني la température لازم تكون اكبر من 65 باش تصرى لها hybridation مع ال brin d'ADN. وهنا لا كان dépass ينا حنايا 60 65 في l'hybridation راح تكون température كبيره ومش راح تكون عندي l'étape تاع l'hybridation، قادر نولوا في نرجعوا في la Dénaturation. C'est pour ça لازم تكون مدروسة la taille تاع l'amorce على حساب باش يعني نكون نأكد على l'hybridation ما بينها وما بين le fragment d'ADN. La spécificité, c'est quoi? C'est-à-dire هنايا باللي حنا قلنا l'amorce ADN باش تتفيكسا في l'extrémité. Donc لازم كي نخير les régions d'ADN هذوك اللي نخدم عليهم، اللي يكونوا في la molécule d'ADN amplifiée، باش نخدم عليهم la séquence d'amorce، لازم يكونوا موجودين كما نقولوا uniques، يعني sur la matrice موجودين مره واحده. C'est-à-dire كي نحط le milieu فيه l'ADN و l'amorce، l'amorce هذيك directement تروح لهذيك la région. Par exemple, voilà, هنا في ال schéma نخير انا la région هذه، هي لازم تكون في l'extrémité، ماهيش يعني كيما نقولوا automatiquement لازم في l'extrémité، قادره تكون يعني كاينه شويه décalage منا ولا منا. Donc l'essentiel هاد la région لازم ما تكونش متعاوده هنا في la molécule. لازم نخير région وين تكون l'amorce تتفيكس معها غير هي برك، خاطر لو كان هاد la région تكون كاينه ثاني هنا ولا تكون كاينه هنا، donc كي نحط l'amorce انا، l'amorce قادرة تتفيكس هنا ولا قادرة تتفيكس هنا. Donc كي تصرى l'élongation راهي تبدا من l'extrémité. Par exemple, voilà, هذه ما تفيكساتش هنا، تفيكسات من هنا. كي تتفيكس هنا يجي l'ADN polymérase ويكمل la synthèse من هذا الجهه. Donc راح تكون عندي ماهيش نفس le brin initial، راح تكون la moitié ولا اقل. Donc هنا لازم تكون les régions المدروسين اللي باش نخدم عليهم l'amorce لازم يكونوا spécifiques seulement، ويكونوا l'amorce ويكونوا متواجدين مره واحده في le brin d'ADN. يعني حتى ولقيتي quelques bases يتعاودوا، لازم تهزي معاهم d'autres bases باش تولي كاينه différence ما بين هاد la région و l'autre région. La possibilité de formation de duplex, c'est-à-dire حنا ماشي قلنا عندنا لازم تكون amorce، les amorces اللي يكونوا كاينين لازم يكونوا couple، وحده تتفيكس في 5 prime، وحده تتفيكس في 3 prime. Donc هذا ال couple ما لازمش يكون complémentaire. علاه؟ خاطر لو كان يكونوا complémentaires يعاودوا كي نحطهم في ال milieu يتفيكساو مع بعضهم. Donc la plupart نتاع la quantité des amorces اللي حطيتها في ال milieu راح تفورمي لي des duplex ما بين les couples تاع les amorces elles-mêmes. Donc هنا ما تبقاش عندي quantité تاع les amorces nécessaires pour faire la réplication تاع la molécule d'ADN. Par exemple, لو كان نخير هذا le couple تاع l'amorce يكون complémentaire، donc واش راح يصرى في l'hybridation؟ راح تتفيكسي هذه مع هذه، les couples كامل راح تفيكسيو مع بعض، خاطر la taille تاعهم صغيره، l'hybridation تاعهم تكون facile، يتفيكسيو وما تبقاش la quantité suffisante يعني باش تصرى لي la réplication تاع l'ADN cible هذا. يعني كي تتفيكسا غير quelques molécules مع les brins هذا والاخرين كامل تفيكسيو مع بعضهم. لازم la synthèse تاع les amorces يكون نخير هنا des régions لازم يكون les régions اللي نخدم عليهم les amorces ما يكونوش يعني complémentaires. Par exemple, لازم يكون فيهم اختلاف باش علاش ما تصراش hybridation entre les deux couples نتاع les amorces. Aussi, le contenu de GC، لازم دائما l'amorce كي نخدمها نخير région وين تكون فيها GC pourcentage كبير ما بين 40 و 60. علاه؟ خاطره les liaisons hydrogène entre GC عندها 3 liaisons par rapport ل A و T اللي عندهم 2 liaisons. Donc هنا كي تكون GC كبيره، donc G مع من حتتفيكسا مع C في le brin d'ADN، وال C راح تتفيكسا مع G. يعني كي تكون كاينه قداه من GC في l'amorce، راح تفيكسا مع plusieurs GC مع l'ADN، وكل وحده عندها 3 liaisons. راني راح تكون la liaison pendant l'étape de l'hybridation entre l'amorce و le brin d'ADN راح تكون la liaison ولا la stabilité forte هنا، باش نضمن باللي l'amorce ما ترجعش تتنحى من le brin d'ADN، تتفيكسا de façon يعني stable. هادو هما les principales يعني conditions اللي لازم نعتمدوا عليهم في le choix ولا في la synthèse des amorces. On a terminé ici le chapitre de la PCR. Donc بالنسبة le chapitre de la PCR هي مازال فيها يعني d'autres informations, mais juste عطيتكم أنا le principe ولا les informations nécessaires de cette technique. Il y a plusieurs يعني types de la PCR. Chaque type normalement في le principe ولا la base نفس le principe, mais كل وحدة فيها d'autres critères زايدين على selon l'objectif de la technique. يعني en plus راح دير لنا amplification, mais قادر تعطينا d'autres informations. يعني كاينه plusieurs types, mais ما حبيتش نخلط عليكم ونكثر عليكم et juste باش يكفينا الوقت انه تديو يعني le principe de chaque technique sans entrer dans l'autre détail. Voilà les filles ou mes étudiants. Est-ce qu'il y a des questions? Je sais c'est que peut-être اليوم شوية la connexion ça va pas concernant soit la présentation de l'écran ou bien le son, mais s'il y a يعني quelque chose à expliquer, oui, تفضلوا. Oui. Madame, في ال phase تاع dénaturation قلتي لنا la température تكون entre 92 حتى 95. بصح مدام ما يخي الاخر les liaisons راهي هيدروجين تسمى قادر يكون نديرو température ما تكونش طالعه بزاف, normalement قادر تصرا dénaturation, ماشي شرط تكون élevée. لا, puisque هنايا لازمتنا تكون élevée باش نضمنوا لا عندنا خطره كي نتعامل مع molécule d'ADN la taille تاعها تكون كبيره. Donc هنا كتكون la température كبيره راح تصرى dénaturation لهليه ونضمنوا بلي راهي صرات على toute la longueur نتاع la molécule d'ADN. تسمى نضمنوا هنا باللي la dénaturation complète. Parce que dénaturation, c'est vrai, ماشي شرط يعني باش توصل حتى لل 90, mais toujours في la PCR يخدموا بهاد les températures élevées خاطر نتعاملوا مع les fragments d'ADN ونعرفوا بلي les molécules d'ADN la taille تاعهم كبيره, c'est باش نضمنوا toujours بلي la température هذيك كي تكون كبيره تقضي على les liaisons كيما نقولوا حنايا complètement, يعني ما تكونش كاينه في des régions وين يبقاو هذوك les liaisons ولا. OK madame. Madame بالك شرحتي نتيا علاه قلتي لنا على خيرنا Taq polymérase, بالك انا ما سمعتكش, بالك ما مش عارفه l'essentiel. قلتي لنا Oui, قلت لكم Taq polymérase هو l'ADN polymérase قادر يدير لي la synthèse تاع les nouveaux brins كيما في la cellule à l'intérieur, mais هنا علاه يعني spécifiquement le Taq polymérase, puisque le Taq polymérase enzyme thermophile, c'est-à-dire qui résiste à haute température. وحنا هنا كي نستلزم la PCR تستلزم هاد les températures pour faire la dénaturation. Donc من بعد كي يكون عندي حنا في ال milieu réactionnel ماهوش راح ندير مثلا dénaturation ومن بعد نروح نزيد l'enzyme, لا راح ن préparer milieu réactionnel اللي راح يكون فيه les composants اللي حطيناهم كامل. Premièrement l'ADN amplifié, عندنا ال dNTP اللي راح تصرى بهم la synthèse تاع les nouveaux brins, les amorces, Taq polymérase, l'enzyme كامل راح يكونوا في ال milieu réactionnel. Mais هنا هاد le milieu réactionnel مادام يستلزم انه ال température تطلع par exemple ل 90 باش تصرى لي la première étape اللي هي ال dénaturation, كي يكون l'enzyme في ال milieu هاي لو كان جا ADN polymérase normal راح تصرى له inactivation parce que راح يكون sensible la température. لهذيك خيرنا Taq polymérase باش même طلعت la température Taq polymérase résister هاد la température وما يصرى والو يبقى يعني actif. OK madame. Madame راح نسقسيك برك. Oui. Madame في l'étape تاع l'hybridation درك حنايا شكون اللي يضمن لي باللي les amorces راح يصير من l'hybridation مع les extrémités تاع l'ADN وما يصيرليش une renaturation تاع les doubles brins تاع l'ADN نتاعي؟ لا هنا خطره واش خطره la température d'hybridation هاني قلت لكم من بين les conditions خطره les deux brins la taille تاعهم كبيره باش تصرى renaturation لازمتهم énergie كبيره, هذيك la température ما تكفيهمش باش تصرى l'hybridation entre les deux brins. هذيك la température c'est juste pour fixation تاع les brins, les amorces هو تكون taille تاعهم صغيره اللي ما يطلبوش énergie كبيره pour faire l'hybridation. Ah oui madame, merci, هذا هو نفهم. Madame, s'il vous plaît, برك عاودي لي le choix الاخر تاع le contenu تاع GC تاع les amorces. تاع GC ماذا بينا نخيرو toujours des régions اللي نحنا نخدمو عليهم. يخي قلنا حنا les amorces synthétiques راح نخدموهم على حساب واش كاين في la molécule d'ADN. ماذا بينا في la molécule d'ADN كي نخيرو des régions وين تكون فيهم GC كثر من ال AT. علاه؟ باش من بعد كي تصرى l'hybridation ما بين l'amorce وما بين ال fragment d'ADN تكون فيها GC اكثر، يعني تكون فيها les liaisons 3. خاطر على بالنا ما بين duplex G وال C كاينه 3 liaisons، بصح ال A و T 2 liaisons، معناها الرابطه ما بين ال G وال C راح تكون اقوى من الرابطه ما بين ال A و T، خاطر كاينه ثلاث روابط. Donc هنا كي تصرى liaison ما بين l'amorce و l'ADN، donc نضمنوا بلي راهي liaison stable، يعني راح تكون يعني la stabilité نتاعها قويه entre l'amorce et le brin d'ADN. OK madame، سما مدام حنا ديما في l'extrémité نلقاو les régions riches en GC. اها، مش ديما، هذه على حساب la structure تاع l'ADN، mais حنا كي نجيو نديرو par exemple l'amplification ماذا بينا حنا نخيرو des régions في l'extrémité، خاطر l'extrémité او مش بالضروره تبداي directement من l'extrémité مع اخر base ولا مع اول base، l'essentiel هذيك la région اللي تكون في l'extrémité. Donc هذيك la région لازم تخيري برك une partie وين تكون فيها GC كثر. OK madame, merci. De rien. زيد. D'autres questions? Est-ce que كاش ما كاينه حاجه كنت نشرح فيها الصوره ما كانتش واضحه ولا الصوت نعاودها لكم؟ Non madame، كلشي واضح. Bon, c'est oui. Donc مادام كلشي واضح نقدروا نفوتوا في اللي وراها، نبداو le clonage. Donc le clonage راح ندير une partie, par exemple une heure هذه اللي راح تبدا، ومن بعد نكملوا ال partie الاخر. Donc تبعوا معايا مليح. كما قلت لكم كاش ما كاين يعني problème de connexion، الصوت مش واضح ولا الصورة مش واضحة، كي نكمل قولوا لي نعاود لكم la partie هذيك. مدام عندنا TP اليوم. تعباه خي قلت لكم la séance تاع TP نكملها لكم cours هاد la semaine. OK. كشغل la semaine هذه ندي les séances تاع les TP، وفي les 2 semaines الجايين نديو les séances تاع ال cours. OK madame, merci. Voilà, maintenant on va voir le chapitre numéro 5, c'est le clonage. Tout d'abord, il faut savoir c'est quoi le clonage nucléique. Le clonage, c'est une opération ou la technique qui consiste à insérer un fragment d'ADN dans une cellule hôte par un intermédiaire, اللي هو le vecteur. Donc, la culture de cette cellule et la purification ultérieure des vecteurs permettent de produire des quantités quasiment illimitées du fragment d'ADN cloné que l'on désire étudier. C'est-à-dire, le clonage هو عبارة على une technique d'amplification, mais c'est le cas. C'est pas le cas de la PCR. La PCR, c'est une technique d'amplification in vitro. C'est-à-dire, ou bien اللي سميناه وقلناه clonage acellulaire، يعني خارج الخلية. Mais هنا le clonage, c'est amplification in vivo, à l'intérieur de la cellule. يعني l'objectif, c'est l'amplification des fragments d'ADN ou l'augmentation de nombre d'ADN, mais راح يكون à l'intérieur des cellules, c'est-à-dire cellulaire. هنا واش معناها؟ يعني عندي un fragment d'ADN ولا le fragment d'intérêt راح ندخلها à l'intérieur d'une cellule hôte, mais هنا باش تدخل l'ADN cellule hôte مش راح تدخل وحدها، لازم كي شغل وسيط هو اللي يدخل هذيك le fragment d'ADN داخل la cellule اللي هو نسميه vecteur، وراح نشوفوا هاد les notions après. Donc le vecteur هذا عبارة على وسيط ولا ناقل اللي راح يهز le fragment d'ADN اللي نحوس ندير لها amplification ويدخلها à l'intérieur de la cellule hôte. Donc في la cellule هنا كيفاه راح يتزاد le nombre تاع هاد ال fragment؟ كي ندير culture لهاد la cellule هذه elle va se croître. Donc هنايا la croissance de cette cellule، واش راح يصرى؟ ملي كانت عندي cellule راح تولي عندي plusieurs cellules. Donc le contenu cellulaire راح يكون نفسه مادام l'ADN راهي à l'intérieur de cette cellule. Donc chaque cellule fille راح تكون فيها نفس ال fragment d'ADN. يعني ملي كانت عندي une cellule فيها le fragment d'ADN, après la réplication ولا la multiplication ولا la croissance cellulaire, donc هنا نقدر نعاود ن purifier هذيك le fragment d'ADN من les cellules كامل. يعني هنا راح تكون عندي quantité illimitée. ملي كانت ADN واحد راح ندخلوه في une cellule وحده، donc chaque cellule هذيك راح تصرالها croissance ولا multiplication، راح تعطيني plusieurs cellules. يعني هذوك les cellules اللي راح ينتجوا لي les cellules filles كامل راح يكون فيهم نفس le fragment d'ADN تاع la cellule mère الاولى. Donc هنا صاتنا augmentation du fragment d'ADN ولا production des quantités illimitées de fragments d'ADN. هذا هو le clonage، يعني بالعربية c'est استنساخ. Le clonage nucléique, c'est الاستنساخ تاع les fragments nucléiques. Donc عندي هاد la cellule كي تصرى لها كي دير croissance وتعطيني plusieurs cellules, par exemple في la boîte de Pétri كي ديروا l'ensemencement, chaque cellule راح تعطيني multiplication après, par exemple, 24 heures dans le milieu هذاك de culture، راح تصرى لها la croissance. هاك هذيك بعد la cellule كي تعطيني plusieurs cellules، هذيك l'ensemble راح نسميه clone. Clone correspond à un grand nombre de cellules identiques يكونوا كامل كيف كيف et provenant d'un seul ancêtre, c'est-à-dire de la même cellule initiale. يعني كل cellule كي تصرى لها ولا دير la division وتعطيني plusieurs cellules filles، هذوك les cellules automatiquement راح يكونوا identiques لنفس la cellule وناتجين من نفس la cellule initiale ولا la cellule mère الاولى، هذيك نسميها clone. Donc l'ADN اللي راح نخدمو عليه ولا l'ADN d'intérêt هو l'ADN, le fragment d'ADN à étudier في le clonage، نسميها l'insert ولا l'ADN cloné، يعني l'ADN المستنسخ ولا l'ADN à amplifier هو نفسه l'insert. يعني هنا في la technique de clonage, l'insert علاه؟ Puisque هو اللي راح ن insérer ه à l'intérieur de la cellule hôte. يعني la molécule d'ADN اللي راح نخدم عليها à étudier ولا à amplifier راح نسميها هي نفسها l'ADN cloné ولا l'insert, c'est-à-dire جاية من l'insertion. Voilà, elle consiste à insérer un fragment dans une cellule hôte. يعني هو اللي راح نديرو له l'insertion داخل la cellule, c'est pour ça سميناه insert. Le vecteur, donc حنا قلنا هاد ال fragment d'ADN باش ندخلوه à l'intérieur de la cellule ما يقدرش يدخل وحده، لازمته وسيط اللي راح يهزو ويدخلو. Donc هاد الوسيط généralement سميناه vecteur، ناقل ولا وسيط. هذا هو عباره على واش؟ هو عباره على fragment d'ADN dans lequel on insère l'ADN à étudier. يعني هو في حد ذاته le vecteur هذا عبارة على fragment d'ADN اللي تكون عنده ولا عندها la capacité D'insertion à l'intérieur de la cellule. يعني le vecteur هذا عنده des propriétés انه يقدر يدخل à l'intérieur de la cellule hôte. Donc واش نديرو حنا؟ On va insérer le fragment d'ADN à étudier، هذه اللي ما تقدرش تدخل في la cellule hôte، ونفيكسيوها مع le vecteur، ومن بعد نحطو ال vecteur، c'est facilement يدخل à l'intérieur de la cellule. Parmi ثاني les conditions تاع هاد le vecteur، لازم تكون une séquence قادره دير la réplication وحدها، يعني عندها l'origine de réplication. لو كان ترجعوا يعني les cours تاع ال génétique وهذاك، تفكروا شي هو l'origine de réplication. يعني في ال molécule d'ADN لازم تكون عنده la région هذه orique ou bien l'origine de la réplication اللي راح تخليه يقدر يدير la réplication automatiquement à l'intérieur de la cellule hôte. يعني هنا le clonage هو l'insertion، هو le clonage nucléique هو amplification in vivo, c'est-à-dire on peut insérer un fragment d'ADN à étudier اللي سميناها insert à l'intérieur d'une cellule hôte par l'intermédiaire d'un vecteur. Puis, la culture de cette cellule, elle va donner un nombre illimité de fragments d'ADN. Donc, هنا عندي la multiplication, bien la croissance de la cellule راح تعطيني plusieurs cellules identiques، وهاد les cellules كامل راح يكون فيهم à l'intérieur نفس la molécule d'ADN اللي دخلناها أول مرة في la cellule initiale ولا la cellule hôte. Après extraction et purification, on peut récupérer les différents fragments de l'ADN ou de l'insert qui se trouve à l'intérieur des cellules. Donc, le clone هي le groupe des cellules يعني provenant de la même cellule initiale, c'est-à-dire pendant la croissance ou la division ou la multiplication cellulaire. L'insert هو le fragment d'ADN qui va étudier ولا cloner، وال vecteur هو le fragment d'ADN اللي راح وين حنا وحنا نسيريو فيه l'ADN à étudier pour faire entrer à l'intérieur de la cellule hôte. Donc le principe de clonage، واش عندي؟ عندي l'organisme donneur اللي راح نجيب منه l'ADN à étudier، par exemple قادر يكون être humain، يعني fruit، اي حاجه، يعني راح تكون l'essentiel منين راح نجيب l'insert ولا l'ADN à étudier. يعني c'est un fragment d'ADN، راح نجيب l'organisme، ندير منه extraction, purification comme شفنا في les autres techniques. Après, راح تكون digestion par des enzymes de restriction باش نريكوبيري seulement le fragment d'ADN، خاطر مش راح نخدم ب le génome complet، راح نخدم un fragment ولا un gène ولا. Donc هنا راح نخدم par les enzymes de restriction pour faire la digestion et on va récupérer après le fragment d'ADN d'intérêt ولا l'ADN cible ولا l'ADN à cloner ولا l'insert. Après هنا كيف كيف لو عندنا le vecteur ou le transporteur d'ADN، حتى هو c'est un fragment d'ADN qui est capable de faire la réplication autonome, c'est-à-dire يقدر وحده وحده يدير la réplication, bien sûr à l'intérieur d'une cellule hôte. من بعد واش راح يصرى؟ راح نديرو l'insertion تاع l'insert نتاعي avec le vecteur, insertion individuelle de chaque fragment d'ADN dans une molécule de vecteur. علاه؟ خاطر le vecteur هذا عنده la capacité باش انه يدخل في la cellule hôte. Par contre, هاد le fragment d'ADN وحده ما يقدرش يدخل، donc لازم نفيكسيوه مع le vecteur باش يقدر يدخل à la cellule hôte. Donc هنايا c'est la fixation هذه، c'est la recombinaison. La recombinaison هي la fixation ou la liaison entre l'ADN d'intérêt ولا à cloner avec le vecteur. هنا راح يولي ملي كان عندنا vecteur وحده، راح يولي vecteur fixé مع ولا lié مع l'ADN d'intérêt, donc راح نسميه ADN recombinant. هذه مصطلحات يعني برك في ال clonage، راح تتعودوا عليها يعني بالمراجعة. Donc هاد la nouvelle combinaison entre l'ADN du génome donneur ولا l'insert اللي عندي ولا le fragment d'ADN à étudier. Avec l'ADN d'un vecteur qui peut être d'origine complètement différente. يعني l'origine تاع le vecteur ou l'organisme ولا l'ADN d'intérêt ماهوش obligé يكون عندهم نفس l'origine, non, قادر يكونوا complètement يعني différente l'origine تاعهم, mais هنا ماهوش يعني chose importante ولا l'organisme donneur اللي راح يعطيني l'insert ولا l'ADN d'intérêt ولا qui l'ADN à étudier. وعندي le vecteur هنا, le vecteur le rôle نتاعو يعني c'est de faire entrer le fragment d'ADN à l'intérieur de la cellule. يعني بصح باش يكون لازم c'est obligatoire يكون عندهم نفس l'origine, non, يعني ما عندها حتى relation. Donc راح نبداو نشرحو les vecteurs. شنو هما les vecteurs؟ هما عبارة على des petits fragments d'ADN dans lequel on insère un fragment d'ADN. راح نسيريو un fragment d'ADN اللي نحوسو نديرو لها l'amplification ولا كيف étudier. هاد les fragments, les petits fragments d'ADN هما عبارة على généralement des plasmides ولا des bactériophages. كاين d'autres هادو naturels, mais كاين d'autres يعني les synthétiques. هاد les vecteurs sont capables de conférer à la cellule hôte, يعني بعد ما يدخل la cellule hôte يقدر يعطيها des nouvelles propriétés. مادام هذا le vecteur هو fragment d'ADN يعني راح يكون فيه des gènes, donc قادر la cellule hôte هذه و les gènes هذا وشي ما راح يعطونا يعني après l'expression تاع هاد les gènes راح تعطينا une fonction. Donc بعد ما يدخل هاد le vecteur داخل la cellule, par exemple قادر يعطيها des nouvelles propriétés, c'est-à-dire يعني les gènes اللي كانوا كاينين في le vecteur هما عبارة على des gènes راح تعطينا après expression des fonctions. هاد les fonctions قادرة la cellule hôte ما يكونوش عندها, mais كي يدخل le vecteur راح يولوا عندها. مادام molécule دخلت في la cellule شغل تعتبر من بين les composants تاع les cellules, donc اي propriété ولا gène يحملها هذاك le vecteur مادام دخل la cellule راح شغل la cellule تستفاد به وراح تعود عندها حتى هي هاد les propriétés اللي كانت عند le vecteur. En plus كاينه d'autres conditions اللي لازم تكون في le vecteur انه يكون عندهم plusieurs sites de restriction uniques, c'est-à-dire plusieurs sites de restriction. تعرفوا les sites de restriction كي نقول plusieurs يعني plusieurs types, plusieurs sites, mais لازم يكون chaque site de restriction يكون unique يعني موجود مرة واحدة. واش معناها plusieurs sites de restriction uniques؟ يعني يكون عنده هاد le vecteur il porte plusieurs sites de restriction différents, يعني les sites هذو كامل يكونوا مختلفين, c'est-à-dire مش كامل يكونوا مختلفين، يعني من بين les sites de restriction اللي يكونوا موجودين في le vecteur لازم يكون فيهم des sites de restriction اللي يكونوا موجودين مرة واحدة برك، un site pour chaque enzyme et qu'un de ces sites se trouve au sein d'un gène de sélection. يعني les conditions اللي لازم يكونوا في le vecteur لازم يكون يقدر دير la réplication autonome، لازم يكون فيه plusieurs sites de restriction uniques, c'est-à-dire يكون عنده plusieurs sites، هما أكيد راح يكون فيه les sites de restriction، mais من بين هاد les sites de restriction لازم يكون عنده plusieurs uniques، يعني قداه من site اللي لازم يكون موجود غير مرة واحدة. مثلا site تاع EcoR1 لازم يكون مرة واحدة، BamHI لازم يكون مرة واحدة، HpaII لازم يكون مرة واحدة، ExoII هذاك لازم يكون مرة واحدة، يعني لازم يكون عنده plusieurs sites اللي موجودين uniquement يعني مرة واحدة. Et en plus على الأقل واحد من هذوك les sites اللي راهم موجودين مرة واحدة هو بعد تكون la position تاعو يكون à l'intérieur d'un gène de sélection. من بعد نشوفوا واش معناها gène de sélection كي نوصلوا l'étape de sélection. L'essentiel انه من بين هاد les sites de restriction uniques على الأقل يكون كاين site واحد اللي متواجد في داخل gène de sélection. راح تفهموها مليح كي نوصلوا la sélection. Par exemple من بين les vecteurs اللي كاينين, voilà, عندنا plasmide, phage lambda, cosmide, phage P1, BAC, YAC. كيما قلت لكم كاين les. Naturels وكاين les synthétiques كيما ال cosmide, BAC, YAC, et cetera. وهنايا la taille تاع l'ADN اللي نقدروا ننسيريوه في le phage, puisque كل phage عنده les caractéristiques نتاع, pardon, كل vecteur عنده des caractéristiques spécifiques وكل vecteur عنده la capacité نتاع le fragment d'ADN اللي يتحملها. Donc pour faire insérer un fragment d'ADN dans un vecteur, donc كل vecteur وعنده la taille. كيما هنا par exemple le plasmide, la taille maximale اللي يقدر يكسبتيها comme un insert, c'est 20 kilobases, phage lambda par exemple 25, etc. Donc la capacité هنا, ça dépend le vecteur. يعني كل vecteur عنده la capacité. يعني مش قال نخدم que ce soit l'insert تاعي نجيب vecteur ولا لا, ça dépend la taille. Donc par exemple لو كان جاب insert فيه 25 kilobases, le plasmide ما يقدرش يخدم معاه et ainsi de suite. عندكم هنا كل exemple واش فيه comme taille. راح نبداو ب les plasmides من بين les vecteurs. راح نشرح لكم brièvement les vecteurs naturels comme les plasmides و les phages. عندنا le plasmide. C'est quoi le plasmide? هما des petits fragments d'ADN présents dans la cellule bactérienne et indépendants du génome bactérien. يعني le plasmide هما des fragments اللي راح يكونوا à l'intérieur de la cellule bactérienne et indépendants du génome. يعني ما عندهمش علاقة بال génome. ال génome bactérien وحده و les plasmides وحدهم. L'ADN تاع هاد le plasmide راح يكون bicaténaire, يعني double brin et circulaire. Voilà la photo. هذو les cercles هما عباره على des plasmides. Le nombre تاع les nucléotides في chaque plasmide راح يكون inférieur à 10 kilobases. بالنسبة le nombre des plasmides à l'intérieur de chaque cellule bactérienne راح يكون يعني plusieurs centaines. يعني ما نلقاش plasmide واحد في البكتيريا, راح يكون plusieurs copies. Les plasmides, elles portent normalement des gènes qui leur confèrent un avantage sélectif. يعني هنا هذوما les gènes de sélection. يعني في ال plasmide هما عبارة على des gènes اللي موجودين في البلازميد. من بين هذوك les gènes لازم يكون عندنا راح يكون فيهم des gènes de sélection. Par exemple هاد les gènes راح يكون gène de résistance à un antibiotique. يعني من بين les gènes de sélection هما des gènes de résistance aux antibiotiques راح يكونوا في la structure تاع les plasmides. La réplication de le plasmide est indépendante de celle du génome bactérien. يعني هنايا البلازميد راح يكون عنده l'origine de réplication اللي راح يخليه يقدر يدير la réplication وحده يعني indépendant du génome bactérien. هذا la réplication تاعو وحده، هذا وحده، ما عندهمش relation مع بعضها. هذا هما les caractères يعني principal تاع le plasmide. هما des petits fragments d'ADN يكونوا bicaténaires, circulaires, la taille نتاعهم c'est inférieur à 10 kilobases. Le nombre راح يكونوا à l'intérieur d'une cellule bactérienne. Le nombre تاعهم راح يكون plusieurs centaines. راح يكون parmi la structure ولا au niveau de plasmide راح يكون عندنا des gènes de sélection comme par exemple des gènes de résistance aux antibiotiques, et la réplication راح تكون autonome, c'est à cause de la présence de l'origine de réplication au niveau de plasmide. Les avantages et les inconvénients de l'utilisation des plasmides comme vecteurs de clonage. يعني قلنا حنا chaque technique ولا chaque étape ولا لازم كاينه les avantages et les inconvénients. Les plasmides هما des petites tailles de vecteurs. يعني le travail avec les plasmides راح يكون facile وراح نشوفوا وين la facilité هذه في les étapes تاع ال clonage. Premièrement, و sélection بعد في l'étape de sélection راح يكون عندنا la sélection ثاني facile. علاه؟ À cause de la présence des gènes de sélection اللي قلنا عليهم, des gènes de résistance aux antibiotiques. هاد les gènes de résistance aux antibiotiques اللي موجودين au niveau des plasmides راح يعطونا يعني راح يخلوا ال sélectionnement facile. راح نشوفوا من بعد وتفهموا مليح شو هو ال sélectionnement. Désavantages ولا les inconvénients: la faible efficacité pour la transformation des bactéries, c'est-à-dire la pénétration des plasmides à l'intérieur de la bactérie. Impossibilité d'insérer des larges fragments d'ADN, puisque شفنا حنا le maximum d'ADN اللي نقدروا ننسيريه في البلازميد هي 20 kilobases، يعني كي نعود نخدم انا على la molécule اكثر من 20 ما نقدرش نخدم به. هذه l'inconvénient. En plus عنده pénétration à l'intérieur des cellules bactériennes راح تكون le temps تاعها faible par rapport d'autres vecteurs. راح نشوفوا باش تفهموا مليح هاد les étapes, les inconvénients, les avantages كي تفهموا les étapes نتاع le clonage. Deuxième type, bactériophage. C'est quoi un bactériophage? Le bactériophage, هما les phages, c'est-à-dire les virus qui infectent les bactéries. Des virus qui infectent les bactéries. Généralement, كاين deux phages اللي راهم plus utilisés في le clonage ولا utilisés comme un vecteur, c'est le phage lambda et le phage M13. Deux types. Les séquences هذو نتاع les phages utilisés comme vecteurs sont connues، يعني la taille تاعهم راح تكون من 40 ل 50 kilobases. L'ADN راح يكون double brin et linéaire. Voilà, par exemple هنا عطيتكم la structure تاع le phage lambda. L'ADN تاعو راح يكون linéaire و la taille راح تكون من 40 ل 50 kilobases، راح يكون bicaténaire ولا double brin وراح تكون عنده des extrémités cohésives. يعني شوفوا معايا راهو كامل deux brins, mais في l'extrémité كاينه غير simple brin نسميها extrémité cos, c'est-à-dire cohésive، جايه من cohésive، يعني كاين غير brin واحد، يعني simple brin في les extrémités. وراح يكون هذا le matériel génétique تاع الفيروس à l'intérieur du phage راح يكون sous forme linéaire, mais لو كان نخرجوه من le virus يخرج راح يكون عندي هنا les extrémités هذو cohésives راهم complémentaires، راح يتفيكسيو مع بعضهم ويرجع لي circulaire. هذا خارج الفيروس, mais la nature نتاعو، l'état naturel نتاع l'ADN viral à l'intérieur du virus راح يبقى linéaire، موجود linéaire malgré عنده هاد les extrémités cohésives و complémentaires، بصح ما يتفيكساوش، يبقى la nature نتاعو موجود à l'intérieur de phage sous forme linéaire. Une fois يخرج من الفيروس يقدر تصرالو circularisation، يرجع circulaire. Donc la structure du phage عندي deux parties principales. عندي la tête، هذه اللي راكم تشوفوا فيها وهي اللي راح يكون فيها l'ADN viral، يعني هذا l'ADN راح يكون toujours داخل la tête. وعندي هاد la partie راح تكون la queue، نسميها la queue، هي عبارة de nature protéique، فيها هذا la queue وفي la fin عندي des fibres protéiques. هاد les fibres هما اللي راح يسمحوا le virus باش يتفيكسا على la cellule bactérienne، يعني à partir هذيك شغل des pieds، هادو des fibres protéiques ولا هما عبارة على des pieds اللي راح يقدر بهم الفيروس يتفيكس على la paroi ولا la cellule bactérienne باش ينجكتي. وهذا la queue هذه هي عبارة على شغل ressort، يعني من الداخل راهي كاين vide، يعني من الداخل اسطوانه جايه vide من الداخل، وكي يتفيكس هذا الفيروس على la membrane cellulaire ولا la cellule bactérienne يقدر ينجكتي l'ADN viral نتاع la bactérie. يعني هنا ملي كان في la tête يهبط هنا في هذه la queue هذه ويفوت à l'intérieur de la bactérie. هذم les caractéristiques نتاع les يعني نخدم avec des inserts de grande taille par rapport لل plasmide كيما شفنا 25 kilobases، ولا l'incorporation تاع هاد les phages à l'intérieur. l'intérieur des cellules bactériennes راح تكون يعني plus efficace على les plasmides. En plus, l'inconvénient راح يكون le nombre تاع les sites de restriction في ال génome ولا في ال matériel génétique نتاع les phages, c'est faible par rapport les plasmides اللي راح تكون عندها plusieurs sites de restriction. يعني كل هنايا vecteur وعنده inconvénient وعنده avantage في l'utilisation. Bien sûr, كل expérience راح نخدمو avec le vecteur اللي راح يحقق لي les conditions وراح يعطيني un bon résultat على حساب l'intérêt اللي عندي، على حساب l'insert اللي عندي, et cetera. Donc il y a d'autres vecteurs comme par exemple le BAC, le YAC sont des vecteurs artificiels, le cosmide, etc. يعني كاينه plusieurs types, mais généralement beaucoup plus يخدموا ب les plasmides ou les phages. Maintenant, on va voir la réalisation pratique. La réalisation pratique pour le clonage. يعني هنا comment ça se fait, la technique de clonage? Donc, il y a plusieurs étapes. Donc, la première étape, c'est la préparation des inserts. يعني هنا l'ADN d'intérêt اللي راح نديرو له amplification ولا clonage ولا l'ADN à cloner. Puis la préparation des plasmides. هنا خيرت لكم un exemple là, le vecteur, c'est un plasmide. عندنا la recombinaison, la transformation bactérienne, sélection et isolement. Donc راح نشوفوا étape par étape. Maintenant, concernant la partie اللي فاتت هذه, est-ce qu'il y a des questions قبل ما نبداو في la réalisation pratique نتاع le clonage? Madame? Oui. Les avantages تاع ال plasmide ما لحقتش فيها برك، عاوديها لي عايشك. Avantage ولا désavantage? Désavantages. Désavantage يعني les inconvénients, c'est-à-dire بلي le plasmide رانا محصورين ب la taille نتاع l'insert اللي نخدمو به, c'est-à-dire هنا كي يكون عندك fragment d'ADN راح تخدمي عليها ولا ديري لها clonage, la taille نتاعها شوي كبيره، ما تقدريش تخدمي ب plasmide comme un vecteur، خاطر هو ال maximum اللي يقبلو نتاع l'insert هو 20 kilobases la taille نتاعو. لو كان dépasser 20 ما تقدريش تخدمي به comme vecteur، يعني ما يتحملش les fragments de grande taille. En plus, عندنا la pénétration نتاع les plasmides à l'intérieur du cellule. اللي قلنا حنا le principe تاع le clonage انه كي يكون عندي insert ندخلو à l'intérieur de cellule hôte. هنا باش يدخل à l'intérieur de cellule hôte لازمتو vecteur وسيط اللي راح يدخلو. Donc هنا في le cas اني كي نخدم بال plasmide comme vecteur, le plasmide comme vecteur, la capacité نتاعو باش يدخل à l'intérieur de la cellule، هو يدخل مش ما يدخلش، mais ماهوش le taux يعني اللي راهو considérable، يعني avec un taux faible, la pénétration à l'intérieur de cellule, bien sûr, par rapport مثلا les phages. هذه هي l'inconvénient تاعو، la pénétration تاعو راح تكون يعني le taux تاعها faible. En plus, la taille تاع l'insert راح ما يهزش taille كبيره. زيدوا les autres، شكون اللي ما لحقش على حاجه ولا ما فهمش حاجه ولا ما كانت يعني واضحه؟ طفي الميكرو تاعك، عاودي افتحي ترى. Bon، هو يعني عندك حس كبير ماناش نسمعو، حاولي تكتبي السؤال تاعك بال chat. Non madame، مانيش انا، ما عنديش حس انا. ليلى. مدام. مش قلت عليك كنزة، على ليلى، مش عليك انت. OK madame، قلت لك فاتني les avantages désavantages تاع ال bactériophage. Les avantages et désavantages. Donc هنا بالنسبة لل désavantages و les avantages راح نعاود نافيشيها لكم باش يعني تشوفوها. Peut-être مش وحدك يعني اللي فاتاتك. L'avantage انه يقدر par exemple ينسيري des grandes tailles تاع l'ADN وال pénétration تاعو à l'intérieur de la cellule راح يكون يعني facile par rapport لل plasmide. Voilà l'avantage، انه la taille تاع l'ADN d'intérêt ولا l'ADN à cloner راح يكون كبير par rapport les plasmides. كيف كيف ال pénétration تاعو داخل les cellules راح يكون كبير. Par contre هنا désavantage، يعني les sites تاعو de restriction اللي راح يكونوا موجودين au niveau du génome phagique راح يكونوا faibles، يعني ما كانش تقريبا par rapport les plasmides. وحنا هاد les sites de restriction نخدموا بهم يعني في l'étape de sélection، هذه l'étape parmi les étapes تاع ال clonage. OK madame، merci. زيدوا، شكون اللي ما لحقش على حاجه ولا ما شافهاش؟ مدام. Oui. Madame، les bactériophages حتى هما عندهم des marqueurs génétiques comme les واش عندهم؟ Des marqueurs génétiques، les gènes de sélection. لا، عندهم d'autres sélectionnements، ما عندهمش des gènes de sélection comme les plasmides. اه d'accord. على هذه ال sélection في ال plasmides يكون اسهل من ال bactériophage. D'accord. Mais عندهم يعني d'autres techniques de sélection، يعني نقدروا نخدموا بهم le clonage ونديروا sélectionnement. D'accord، merci. زيد. Madame، تاع ال bactériophage برك ما لحقتش عليه، ممكن يعني تقدري تعاوديه لنا؟ وشي هو؟ La structure ولا les avantages؟ لا، مع ال début، بعد ما لحقتش، هكا تكوبا لي الصوت، خلاص ما لحقت حتى حاجه في ال bactériophage. Bactériophage هما des virus qui infectent les bactéries en général، نسميهم des bactériophages، يعني les phages qui infectent les bactéries. Donc عندنا généralement deux phages اللي راهم يخدموا بهم في ال clonage ولا comme vecteur، ال phage lambda وال phage M13. Donc la structure، par exemple هنا خيرنا le phage lambda، عطيتكم comme un exemple. في la structure نتاعو عنده deux parties، عندنا هذه la tête وعندنا هذا la queue. La tête هذه ولا la queue راهم de nature protéique. هنايا في la fin تاع la queue عنده des fibres protéiques اللي يقدر يتفيكسا، باش يتفيكسا بهم كشغل des pieds، يتفيكسا بهم الفيروس على la cellule bactérienne ولا la cellule hôte. عندنا هنايا le matériel génétique نتاع الفيروس راح يكون sous forme des fragments d'ADN de 40 à 50 kilobases، double brin et linéaire. Voilà، هاي la figure هنايا، شوفي ال schéma. وفي l'extrémité نتاع هاد le fragment راح نلقاو des parties يعني simple brin، c'est-à-dire des extrémités cohésives، يعني كامل راح يكون double brin، mais في les extrémités راح يكون sous forme simple brin. Donc هذم des extrémités cohésives. في le cas naturel، يعني le matériel génétique نتاع الفيروس راح يكون موجود في la tête، في le phage راح يكون موجود في la tête وراح يكون de nature موجود linéaire. Mais une fois يخرج من الفيروس قادر يتفيكساو هاد les deux extrémités cohésives، يتفيكساو مع بعضهم ويولي circulaire. Voilà la flèche هنا ولا circulaire. Mais هاد la circularisation ما تصراش داخل ال phage، على خاطر naturellement la nature نتاعو à l'intérieur des phages تبقى linéaire، mais خارج le phage تصرالو circularisation ويتفيكساو هاد les deux extrémités، puisque راهم complémentaires، يتفيكساو ويولي circulaire، شغل يتغلق على نفسه ويرجع circulaire. هذا هو les phages. Merci beaucoup madame. De rien. زيدو، شكون اللي عنده؟ Parce que على بالي شويه اليوم ال connexion بالك الصوت ما همش. شكون اللي عنده d'autres questions؟ Madame. Oui. ال principe تاع ال clonage ولا كاين vecteur او organisme donneur، هنا وصلت لهنا ومن بعد فاتتني. Le principe هو وشي عندك organisme donneur، هذا اللي راح تهزي منه la molécule d'ADN اللي راح تدرسيه ولا راح ديري لها clonage. C'est clair؟ يعني هنا que ce soit l'organisme، يعني ما يهمناش شي l'origine تاعو، l'essentiel كيف راح تهزي منه هذيك le fragment d'ADN، c'est par extraction comme شفنا في ال cours يعني précédent، extraction et purification et ainsi de suite. راح تريكوبيري عندك le gène ولا l'ADN اللي راح تخدمي عليه. هذه وحده. Le vecteur كما قلت لكم عندنا synthétique، عندنا naturel، و généralement يخدموا بال naturel كيما البلازميد ولا les phages. Le vecteur هو الوسيط اللي راح يهز le fragment هذيك d'ADN اللي راح تدرسيها ويدخلها داخل la cellule hôte، puisque ADN، fragment d'ADN وحدها ما تقدرش تدخل في la cellule hôte، يعني لازمتها حاجة اللي تدخلها. هذاك هو ال vecteur، الوسيط اللي راح يدخلها. Donc حنا باش يدخل هذاك لازمتنا نفيكسي هذيك l'ADN اللي راح ندرسها مع ال vecteur، soit plasmide ولا phage، وباش تدخل من بعد à l'intérieur de la cellule hôte. من بعد كي تدخل à l'intérieur de la cellule hôte، هنا كي تصرى multiplication هذيك la cellule راح نديرو لها culture. ملي كانت عندي cellule وحده فيها مثلا copie وحده تاع l'ADN اللي راح نحتاج ولا نخدم عليه، كي تصرى لها multiplication كنديروا لها culture cellulaire، راح هذيك la cellule راح تصرى لها division cellulaire وتعطيك plusieurs cellules filles. هذوك les cellules كامل راح يكونوا identiques، donc راح يكون داخلهم نفس la molécule اللي كانت في ال cellule الاولى. يعني ملي كانت عندك cellule وحده دخلتي فيها fragment وحده d'ADN، ولات عندك مثلا des centaines de cellules كامل عندهم هذيك la molécule d'ADN. هذه c'est une amplification، ملي كانت وحده ولات عندي plusieurs. من بعد نعاود نهز هذيك l'ensemble تاع les cellules وندير لهم كيف كيف شغل extraction من اول وجديد باش نريكوبيري le fragment d'ADN initial اللي عندي. Merci beaucoup. De rien. شكون اللي كانت راح تهدر كبيرة ودارت فوضى؟ ليلى، واش la question تاعك؟ اكتبيها لكان ما قدرتيش تهدري. لا مدام، خير سقساتك، قالت لك عاودي لي. طيب مدام، سقسيتك على les bactériophages. OK. صح، ميرسي. زيدوا les autres. Donc اذا كلش يعني هنا واضح باش نقدروا نفوتوا ال partie اللي وراها. Donc عندنا Oui madame، راه واضح. Très bien. Donc هنا نديرو برك pause تاع 5 minutes ونرجعو باش كي نبدا لكم la réalisation pratique ما نكوبيهاش، تكون enregistrement كامل مع بعضها. Donc, on va commencer par la réalisation pratique qui se déroule en plusieurs étapes. Donc, premièrement, c'est par la préparation des inserts. Après, c'est la préparation des plasmides, la recombinaison, la transformation bactérienne, la sélection et enfin l'isolement. C'est premièrement, on commence par la préparation des inserts. Les inserts, comme j'ai dit, c'est la partie ou le fragment d'ADN à étudier, ou bien l'ADN à cloner. C'est donc se préparer selon l'organisme. C'est par une méthode d'extraction et purification, donc que ce soit la nature ou bien la matière biologique. Donc, toujours, on commence par une extraction et purification du génome de l'organisme donneur, puis une étape de digestion par les enzymes de restriction, elle est nécessaire parce qu'on ne peut pas de travailler avec le génome complet. C'est toujours des parties ou bien des fragments de génome. Donc, on doit les diviser ou les faire une digestion par quelques enzymes de restriction, bien sûr, selon la structure du génome. Et puis, une étape d'isolement de fragments cibles ou bien de gènes cibles par une technique de séparation. يعني هنا هذه راح ترجع كشغل une extraction simple كما شفناها من قبل avec les conditions nécessaires, avec les étapes qui sont bien déterminées et enfin on récupère la partie ou bien le fragment d'ADN cible ou bien l'ADN à cloner. Donc, maintenant, c'est la préparation des plasmides. Donc, on a dit les plasmides se trouvent à l'intérieur des bactéries. Donc, la préparation des plasmides, c'est comme une extraction d'ADN à partir des bactéries. C'est l'extraction des plasmides voilà, d'après les bactéries. Donc, premièrement, les bactéries contenant les plasmides sont mises en culture dans un grand volume pour récupérer يعني le max des plasmides. Donc, quand la concentration bactérienne, c'est-à-dire la croissance bactérienne atteint une valeur suffisante, donc on fait un traitement pour stopper la croissance, mais sans affecter la réplication ou bien les plasmides. C'est juste arrêter la croissance bactérienne, par exemple par un antibiotique. Après, on récupère les bactéries par centrifugation, puis on perméabilise la paroi bactérienne. Donc, عندي هنا une cellule bactérienne ولا راح ندير une culture dans un milieu de culture. Après, par exemple, 24 heures de croissance ولا راح نستوبي la réaction de croissance ولا de multiplication تاع les bactéries par un antibiotique. Donc هذيك la solution bactérienne اللي عندي راح نريكوبيري les bactéries, par exemple راح ندير centrifugation, راح يكونوا les bactéries في الكيلو, راح نهز الكيلو هذاك وندير له كشغل un choc, soit راح يكون osmotique, thermique, électrique. علاه؟ باش هذيك les bactéries اللي كاينين في la solution يولي la membrane تاعهم perméable. يعني هنا le traitement هذا اللي نديروه ما يكونش traitement يعني élevé, يعني قادر يدير لنا par exemple dégradation bactérienne ولا يخرب les cellules bactériennes. Non, c'est juste un traitement اللي يكون doux, faible, باش juste يولي la membrane هذاك. نعرفوا بلي la structure membranaire فيها des pores وفيها des canaux et cetera. Donc هذا le traitement راح يساعد على la perméabilité تاع la membrane, يرجع perméable. Donc هنا كي يكون perméable, les plasmides راهم à l'intérieur des bactéries. Donc هنا و la taille نتاعهم صغيره كما شفنا قبل. Donc كي يولي la membrane perméable, c'est automatiquement هذوك les plasmides قادرين يتحركوا ويخرجوا à l'extérieur. C'est un passage simple من l'intérieur de la bactérie au milieu externe. Donc, c'est un passage simple parce que les plasmides عندهم يعني taille صغيرة وتقدر facilement, mais le génome bactérien ما يقدرش يفوت من هذوك les pores نتاع la membrane. Donc هنا واش راح تعود عندي les plasmides libres في la solution. عندي des bactéries, les bactéries هذوك فاتوا les plasmides من la perméabilité membranaire, يفوتوا لنا les plasmides à l'externe. Donc راح تولي عندي les plasmides في ال milieu externe. Donc نقدر ريكوبيري هذيك la solution تاع les plasmides وندير لهم purification كيما شفنا. La plasmide عباره على ADN, نقدر ندير une purification parmi les méthodes اللي شفناهم في le cours. عندنا les méthodes en phase solide ولا les méthodes en phase liquide. Par exemple, هنا يعطانا exemple, c'est comme la chromatographie liquide à haute performance ولا ultra-centrifugation en gradient de densité. ونريكوبيري ولا ندير la purification تاع les plasmides. Donc هاد les deux étapes هما عباره على extraction d'ADN, soit pour la préparation des plasmides ولا la préparation des inserts. وشي la différence برك بلي les plasmides, c'est automatiquement راح يكونوا dans les bactéries, يعني راح نتعامل avec des bactéries ولا extraction d'ADN à partir des bactéries, وفي l'insert راح يكون يعني n'importe quel organisme, ça dépend l'origine. يعني هنا ما يهمش exactement شو هو l'origine, c'est ça dépend la recherche اللي عندنا. C'est pour les deux étapes de la préparation, que ce soit insert ولا plasmide, puisque les deux sont de nature nucléique. Maintenant, l'étape de la recombinaison. C'est quoi la recombinaison? La recombinaison, il y a la fixation, la liaison entre l'ADN, l'insert et le vecteur. C'est-à-dire l'insertion de l'insert dans le vecteur ou bien l'insertion d'une séquence d'ADN bicaténaire اللي هي insert dans un plasmide اللي هو comme un vecteur. هذه هي la recombinaison. يعني حنا ولات عندي une solution فيها les plasmides وعندي une solution فيها les inserts. Donc واش ندير؟ راح ندير premièrement هذوك les inserts حنا كي préparيناه بعد ما درنا extraction تاع le génome, par exemple, que ce soit قلنا un organisme X اللي خدمنا به، هذاك le génome درنا له division par ولا digestion par des enzymes de restriction. Donc حنا لازم نكونوا على بالنا déjà واش هو le gène اللي راح نخدموا به ولا la partie اللي راح نخدموا بها، واش هو l'enzyme de restriction اللي راح ي couper لي هاد ال fragment من le génome. Donc حنا déjà على بالنا واش هو l'enzyme de restriction اللي خدمنا به في la préparation de l'insert. Donc هنا في la recombinaison نحتاج نفس l'enzyme de restriction اللي راح نخدم به. علاه؟ Puisque انا كي préparيت l'insert coupيتو من le génome complet par une enzyme de restriction, donc les extrémités نتاع l'insert هذوك راح تكون هي partie من le site de restriction تاع هذاك l'enzyme. Donc les extrémités déjà راهم connues. Maintenant, باش ندير la fixation تاع هذاك l'insert avec le plasmide، هنا le plasmide واش يدير؟ هو البلازميد عباره على ADN circulaire, donc ما نقدرش نلصق فيه حتى molécule، لازم نفتحو من قبل. Donc, la première étape, لازمتني ندير له une digestion par une enzyme de restriction. Mais attention, هنا le choix تاع l'enzyme de restriction لازم يكون unique، يعني le site نتاعو اللي كاين في le plasmide كاين مره واحده. علاه؟ باش كي نحطو مع le plasmide راح ي couper le plasmide في un seul site، يعني يتفتح le plasmide. Mais لو كان يكون هاد l'enzyme de restriction عنده plusieurs sites في l'enzyme، مانيش راح نقدر نتحكم فيه، نقول له couper في site واحد وما ت couperش في الاخر. هو وين يلقى زوج sites راح يدير la coupure. Donc l'enzyme هذاك راح ي couper, par exemple كاين 3 sites، ي couper 3. Donc هنا رانا dégradيناه البلازميد، ما بقاش بلازميد. حنا نحتاجو ان نفتحوه برك، يبقى plasmide seulement نفتحوه. Donc لازم نخدم avec une enzyme de restriction اللي يكون عنده un site unique في هذاك le plasmide. Donc كي يخدم هذاك l'enzyme de restriction يفتح لي le plasmide في هذاك le site. Mais كاينه condition واحده اخرى. Donc هنا لازم l'enzyme de restriction اللي نخدم به في البلازميد ولا نفتح به البلازميد لازم هو نفسه اللي préparيت به l'insert، هو نفسه اللي درت به la préparation de l'insert. Pourquoi? باش يكونوا عندي des extrémités complémentaires، يعني le site اللي يكون في البلازميد كي couper لي l'enzyme راح ي couper يعطيني des extrémités. Donc هنا les extrémités هذوك راح يكون نفسهم عندنا في l'insert، راح يكونوا complémentaires. Donc يقدروا كي نزيد juste une enzyme de ligation راح يزيد يقدر ي fixer لي هذاك l'insert مع le plasmide. Donc, واش هي la recombinaison؟ هي l'insertion ولا la fixation de l'insert avec le vecteur. حنا قلنا في le cas تاعي راح نخدم avec le plasmide comme vecteur. هنا في le cas هذا déjà رانا préparينا، درنا l'extraction تاع le plasmide ودرنا l'extraction ولا la préparation تاع l'insert. Mais maintenant, pour faire la liaison entre les deux, le plasmide راهو circulaire، ما نقدرش نلصق فيه حتى molécule، لازم نفتحوه باش نعاود نلصق فيه d'autres molécules. Donc هنا في l'ouverture تاع le plasmide راح تكون par une enzyme de restriction. هذا l'enzyme de restriction لازم يكون عنده، هذو حطيناها من بين les conditions تاع اللي يكونوا في les plasmides ولا في ال vecteur، لازم يكون عنده un site unique, c'est-à-dire site de restriction تاع هذاك l'enzyme راح يكون unique، يعني يكون موجود مره واحده في le plasmide، باش كي couper l'enzyme ي couper غير مره واحده، وكي ت couper هذاك l'ADN circulaire مره واحده ولا le plasmide يعني راح يتفتح بصح ما يصرى له والو. لو كان يكون كاين plusieurs sites، نخير انزيم يكونوا فيه plusieurs sites في ال plasmide، donc هنا راح ي couperها في قداه من site وراح يصرى dégradation تاع le plasmide، وحنا لا، نحتاجو juste نفتحوه برك. Donc هنا راح نختار une enzyme de restriction اللي تكون عنده un seul site ولا site unique في le plasmide باش يدير لي la coupure. Mais هنايا كاينه d'autres conditions اللي ما هضرناش عليها. قلنا باللي لازم. L'enzyme de restriction اللي نخدم به مع le plasmide يكون هو نفسه اللي préparé ت به l'insert باش يعطيني نفس les extrémités ويقدروا يتفيكساو مع بعضها. Mais قبل ما ندير la liaison entre l'insert و le plasmide كاينه étape واحده اخرى لازم نديرها. بعد ما نفتحوا le plasmide، هو le plasmide la nature نتاعو circulaire، يعني même نفتحوه automatiquement يعاود كشغل يتفرما. Donc هنا il faut garder le plasmide هذاك linéaire. Donc pour maintenir la linéarisation, il est indispensable de traiter le plasmide linéaire par une phosphatase alcaline. يعني لو كان ترجعوا le cours نتاع les enzymes agissant sur les acides nucléiques، نشوفوا باللي ال phosphatase هذه alcaline هي le rôle نتاعها c'est la déphosphorylation، يعني راح تنحي لي le groupement phosphate اللي كاين في 5 prime. Donc le plasmide circulaire راهو رجع linéaire في 5 prime phosphate 3 prime OH libre. Donc لازمتنا نديرو un traitement par enzyme phosphatase باش يدير لي déphosphorylation، يعني في 5 prime يتنحى هذاك الفوسفات، يعني يبقى هذاك ال plasmide linéaire، ما ترجعلوش la circularisation. Donc في le cas هذا نقدر نزيد la solution نتاع les plasmides هذه اللي راهم linéaires مع la solution اللي يكون فيها l'insert، ونزيد لهم une enzyme de ligation اللي هو ligase باش يقدر يدير لي la liaison entre les inserts et les plasmides. Donc هنا راح يكون عندي production d'un plasmide hybride ولا نسميه plasmide recombinant, c'est-à-dire le plasmide مع l'insert نسميه un plasmide hybride ou ADN hybride ولا plasmide recombinant. يعني toujours le plasmide recombinant هو le plasmide avec l'insert. هذه هي la recombinaison, l'étape de la recombinaison. Mais هنايا attention, donc انا عندي mélange solution فيها les inserts و solution فيها les plasmides. بعد ما درنا لهم le traitement وفتحناهم الكامل راهم واجدين، كي نخلطهم ensemble ونزيد لهم enzyme ligase، ماهوش obligatoire باش تصرى la liaison ما بين les inserts كامل مع les plasmides كامل. راح تكون عندي des probabilités ولا des différents cas. هنا les cas اللي راح يكونوا، كاين le cas وين راح يتفيكسا ligase هذاك راح يلصق لي l'insert مع le plasmide ويعطيني ADN hybride ولا ADN recombinant ولا plasmide recombinant اللي هو بلازميد مع l'insert. كاين le cas وين ligase هذاك راح يعاود يهز البلازميد هذاك plasmide هذاك vide ويعاود يقفلو على روحه فارغ، يعاود يتفرمى وحده، يلصق les extrémités هذوك بالفوسفات تاع l'ATP ويعاود يرجع يتفرمى. ولا كاين des cas وين l'insert هذاك هو نفسه مادام les extrémités تاعو cohésives يقدر يتفرم على روحه يولي ADN ولا insert circulaire. يعني هنايا راح تشوفوا باللي عندي في la solution ولا في ال milieu réactionnel كاين plusieurs cas، ما نقدروش حنا نتحكموا exactement في la réaction اللي تصرى، خاطر عندي des extrémités complémentaires وقادره تصرى les différents types تاع les liaisons. قادره تصرى لي la liaison ما بين l'insert وال plasmide، قادره l'insert في وحده يتفرم على روحه ولا البلازميد وحده يتفرم على روحه. Donc هنا عندي trois cas، عندي soit plasmide recombinant ولا عندي بلازميد يتفرم على روحه يسمى plasmide vide ما فيهش l'insert، ولا l'insert circulaire يعاود يتفرم على روحه. كاين des inserts اللي يبقاو linéaires، يعني انا ما يهمنيش l'insert اللي يبقى وحده soit circulaire ولا linéaire، ما يهمش، انا نتبع ديما le plasmide parce que هو ال vecteur، خاطر هذاك l'insert اللي يبقى وحده ولا ذاك ما يقدر ما يدخلش كما نقولوا حنا ماهوش راح يدخل la cellule. Mais l'essentiel حنا نتبعو les plasmides، même حتى ودخل la cellule ما نقدرش نتبعو خاطر ما فيهش les gènes de sélection. حنا راح نتبعو seulement les plasmides خاطر هما اللي فيهم les gènes de sélection. لو كان تشفاو قبيله برك قلتها لكم، في le plasmide راح يكون عنده des gènes de sélection، donc هما اللي راح نقدروا نسويفيوهم من بعد في la recherche, mais l'insert وحده ما نقدرش نسويفيه. Donc هنا بالنسبه le plasmide راح يكون عندي deux types, soit plasmide recombinant, soit plasmide vide. هذه la troisième étape de la recombinaison. Donc, nous sommes maintenant en présence d'un plasmide contenant le gène d'intérêt اللي هو l'insert. Cependant, un plasmide ne peut pas cloner un gène par lui-même, il a besoin d'un هي. Donc هنايا بلي رانا في le cas وين عندي, c'est bon, صارت la recombinaison وتفيكس l'insert مع le plasmide وعندنا un plasmide recombinant اللي فيه l'insert et cetera. C'est vrai, عندنا d'autres plasmides les vides, mais احنا نرجعوا le principe تاعنا, l'objectif بلي تحققت لي l'étape تاع la recombinaison وعندي plasmide recombinant. Donc هذا le plasmide recombinant ما يقدرش وحده يدير la réplication في ال milieu البرا, لازم à l'intérieur d'une cellule. ما ها ne peut pas cloner un gène par lui-même, ما يقدرش هو يستنسخ هذيك la molécule ويعطيني des copies. لازم يكون système hôte, لازم cellule hôte يدخل فيها هذاك le plasmide باش يستخدم les constituants تاع هذيك la cellule في la réplication تاعو باش يقدر يدير la réplication. Donc هنايا mais باش كيدير la réplication, en même temps la réplication تاع le plasmide, le gène تاعي ولا l'intérêt هذاك ولا l'insert راهو parmi هذاك le plasmide. تسمى وين تصرى يعني copie تاع plasmide راه معاه automatiquement l'insert. Donc, le système hôte le plus efficace ولا le plus utilisé هو une bactérie. En particulier, c'est la bactérie E. coli. علاه E. coli? Parce que se divise et se croisse rapidement. يعني تعطيني un grand nombre ولا un grand nombre ولا plusieurs copies في مدة صغيرة. Donc, هنا, voilà, se diviser en milliards de cellules en seulement 24 heures. Donc, si une bactérie E. coli est porteuse d'un plasmide renferme le gène d'intérêt, c'est-à-dire une bactérie يكون فيها هذاك le plasmide اللي فيه l'insert, donc في 24 ساعة هذيك la bactérie راح تعطيني des milliards de cellules, راح يكون كامل identique لهذيك la cellule, donc راح تكون عندي des milliards de copies. ملي كانت la cellule وحده فيها plasmide واحد وفيها هذاك ال plasmide فيه insert واحد, donc هنا راح تعطيني après croissance des milliards de cellules, وهاد les milliards de cellules راح يكونوا كامل عندهم هذيك le plasmide اللي راح يكون فيه l'insert, يعني عندي des milliards de copies d'insert في 24 heures برك. C'est clair, donc normalement jusqu'à cette étape, on passe à l'étape suivante, c'est la transformation bactérienne. Donc كيفاه دركا راح ندخلوا هاد les plasmides à l'intérieur des cellules bactériennes? كيما درنا لهم قبل l'extraction, راح نديروا لهم la pénétration. Donc la transformation bactérienne, premièrement, c'est quoi? C'est l'incorporation des plasmides dans les bactéries est appelée la transformation bactérienne. يعني عندي une bactérie كي ندخلوا فيها plasmide, هذه l'étape, c'est transformation bactérienne. En plus, واش راح تعود عندي؟ La bactérie هذيك راهو دخل فيها molécule جديده اللي هو le plasmide. Le plasmide هذا قلنا فيه des gènes. Donc واش لو كان تشفاو قبل برك في ال partie الاول تاع le cours, قلنا باللي le plasmide هذا قادر يمد ل la bactérie des caractères جديده. Donc ça dépend les gènes اللي راهم كاينين في هذوك le plasmide, راح تكتسب هذوك les caractères la bactérie اللي دخل فيها le plasmide. Donc راح تولي bactérie transformée, شغل متحوله, يعني ولات عندها des nouveaux caractères. يعني la bactérie هنا ملي كانت bactérie simple, كي دخل فيها la pénétration تاع le plasmide, هذه l'étape, c'est la transformation, يعني التحول البكتيري. راح تتحول la bactérie, راح تولي تكتسب des caractères جديده اللي جاوها من le plasmide اللي دخل. هذه هي la transformation bactérienne. Donc les bactéries traitées et prêtes à recevoir l'ADN étrangère sont appelées bactéries compétentes ولا cellules hôtes. يعني la bactérie هذه اللي راح تكون قابلة باش تستقبل هذاك le plasmide ولا la molécule جديدة ولا l'ADN étranger هي des bactéries compétentes ولا cellules hôtes. خاطر كاين des bactéries اللي ما تتقبلش, non compétentes, mais حنا لازم نخيرو des bactéries compétentes ولا اللي قادرة t'accepter des nouvelles molécules. Donc هنا les bactéries, généralement قلنا هما des E. coli. هذوم les bactéries peuvent être كيفاه راح تدخل فيه peuvent être placées dans un certain conditions physico-chimiques كيما قلنا قبل un traitement d'eau, que ce soit يعني choc osmotique ولا thermique ولا électrique باش يرجع هذاك la membrane perméable. وكيكون la membrane تاع la bactérie perméable, donc la pénétration تاع les plasmides راح تكون facile, donc راح تولي تدخل هذوك كيما تخرج كيما تدخل les plasmides à l'intérieur des cellules hôtes. Donc, par exemple, c'est un moyen des contenant les plasmides et du sel. هنا واش درنا؟ درنا la solution اللي فيها la bactérie مع les solutions اللي فيها ال plasmide وزدنا لهم le sel. هذا c'est un exemple. Donc le sel هذا كي تكون concentration كبيره راح تكون عندي pression osmotique, c'est-à-dire هنا la concentration élevée نتاع le sel اللي راح تكون في ال milieu externe تاع la cellule وراح تكون faible à l'intérieur des cellules. هنايا راح تخلي la solution هذه تدخل من اكثر تركيز لاقل تركيز هو l'osmose هنا وراح تدخل معاها les plasmides. Donc هنايا elle provoque l'introduction des plasmides. هذه هي يعني parmi les moyens اللي قادره تخلي les plasmides يدخلوا à l'intérieur des cellules. Si قلنا par soit choc thermique, électrique ou bien osmotique, comme par exemple la présence des fortes concentrations des sels. Donc راح تخلي هنا la solution تدخل من forte concentration ل faible concentration وراح تدخل معاها les plasmides خاطر علاه قلنا les plasmides la taille تاعهم صغيره facilement يقدروا يدخلوا la cellule bactérienne. Donc هنا راح تعود عندي des cellules transformées ولا des bactéries transformées على خاطر دخلت لهم des nouvelles molécules وعطاتهم des nouveaux caractères. Donc هنا حنا مادام في la recombinaison واش قلنا؟ قلنا عندنا deux types تاع les plasmides. عندي le plasmide اللي راح يكون recombinant اللي فيه l'insert وعندي des plasmides اللي راح يكونوا vides راح يتقفلوا ال plasmide يتقفل على روحه يبقى vide ما فيهش l'insert. يعني كي تصرى la transformation bactérienne كيف كيف كاين plusieurs propositions ولا plusieurs cas. انا راح نحط la solution تاع les bactéries مع la solution تاع les plasmides. Donc كاين des bactéries اللي ما تدخلهمش خلاص les plasmides، هذه نسميها des bactéries non transformées علاه خاطر ما جاتها حتى molécule جديده وما دخلت فيها حتى caractère جديده. Donc bactérie non transformée ما دخلش فيها complètement هذا le plasmide. Mais كاين des bactéries وين دخل فيها le plasmide. Et comme عندنا deux types تاع ال plasmide, donc كاين des bactéries وين يدخل فيها seulement le plasmide اللي يكون vide ما فيه والو ما فيهش c'est-à-dire l'insert، وكاين des bactéries وين يدخل فيها le plasmide اللي يكون فيه l'insert. وفي les deux cas مادام دخلت molécule جديده la bactérie وعطاتها les caractères اللي كانوا اللي راهم portés sur هذاك le plasmide, donc automatiquement راهم c'est des bactéries transformées. يعني راح نقول عندي deux cas، عندي des bactéries non transformées اللي ما دخلش فيهم طول بلازميد، وعندي des cas وين تكون bactérie transformée soit par transformée par plasmide vide ولا bactérie transformée par plasmide recombinant. هذه بالنسبة la transformation bactérienne. Voilà, schéma هنا général qui résume presque les étapes تاع le clonage. كيما هنا عندي par exemple l'extraction du génome à partir d'un organisme donneur. On a fait par exemple la coupure ou la digestion hein, region of interest, c'est-à-dire la région d'intérêt. هنا عندي la coupure نتاع هاد la région par un enzyme de restriction. هنا exemple, c'est EcoR1. هنا درنا لها purification. Voilà, l'insert راهو préparé. من هنا préparation تاع le plasmide après extraction. درنا له l'ouverture حتى هو par le même enzyme اللي درنا به la préparation تاع l'insert. Voilà l'ouverture تاع l'EcoR1. Donc, هنا après le mélange ou l'ajout de ligase ADN ligase راح تصرى la liaison entre l'insert et le vecteur. راح يكون عندي ADN recombinant ولا plasmide recombinant. Donc هنا في l'étape هذه وين قلنا عندي deux étapes, soit. Étape, عندي deux cas, pardon, ماشي deux étapes, soit l'ADN recombinant ولا le plasmide recombinant qui contient l'insert اللي راه en rose, ou bien عندي un plasmide vide. Donc هنا في l'étape de la transformation bactérienne, donc l'insertion ou la pénétration تاع le plasmide à l'intérieur de la cellule bactérienne, راح تكون عندي هنا des bactéries non transformées اللي ما دخلش فيهم complètement le plasmide, وكاين des bactéries transformées soit par le plasmide هذا recombinant ولا par le plasmide vide. هنا شغل حط لكم برك ال schéma هذه les étapes يعني اللي نتبعوهم احنا اللي فيهم l'insert, ما حطوش les cas الاخرين. Donc ولا فيها les plasmides vides. Donc deux cas des bactéries transformées, واحده transformée avec le plasmide vide وواحدة le plasmide recombinant. Donc من بعد واش ندير باش نريكوبيري هذا؟ لازمتني نحط هاد la cellule dans une culture باش تكون عندي plusieurs copies. Donc chaque cellule في هذاك ال milieu راح تصير croissance تعطيني des cellules filles ولا اللي سميناها au début de la séance de clone, des cellules identiques. ومن بعد راح ندير la sélection ونخير وينه la bactérie اللي فيها l'insert باش نعاود ندير l'extraction من اول وجديد ونبوريفي le plasmide اللي فيه l'insert, et cetera. Donc, jusqu'à cette étape, دقيقة برك ونرجع لكم إذا عندكم des questions. راحت مدام. الو. Oui, est-ce qu'il y a des questions concernant les étapes précédentes? Madame. Oui. Bonjour, madame. Bonjour. Madame, عندي question خارج ال cours, معليش نطرح عليك؟ خليها آخر الحصة مادام خارج ال cours. معليش. مدام. Oui. عاودي لي برك recombinaison ما لحقتش به عايشك يا madame. La recombinaison هي la liaison ما بين l'insert و le plasmide, هذه هي la recombinaison. Donc عندك l'insert circulaire لازمك تفتحيه باش تلصقي فيه pardon, le plasmide circulaire تفتحيه باش تلصقي فيه l'insert. Donc كيف نفتحو plasmide ب enzyme de restriction. هذا l'enzyme de restriction لازم يكون عنده site واحد في البلازميد باش كي يفتح يفتح بلاصه واحده, يعني تتفتح برك ما يديغراداش هذاك البلازميد يتكوبا غير في بلاصه واحده. Donc تصرا له ouverture. كي تصرا له ouverture ولازم يكون هذا l'enzyme de restriction نفسه اللي كوبينا به ولا بريبارينا به l'insert باش يكونوا les extrémités complémentaires, ونحط la solution اللي فيها l'insert مع la solution اللي فيها البلازميد ونزيد لهم ligase وتصرى la liaison. وشي هو هنايا قلت لكم باللي la liaison automatiquement ماهيش هذه science exacte قال 1 + 1 = 2. لا, عندي solution فيها des molécules و solution فيها des molécules, ماهوش automatiquement les molécules كامل راح يتفكسوا مع الاخرين. كاينه des cas يعني des réactions هذه تصرى au hasard. كاين des plasmides اللي راح تفكسا فيه l'insert ويتفرما, وكاين des plasmides اللي راح يتفرماو فارغين ماهوش راح يتفرما فيهم الاخر خاطر. انا كنحط ligase راح اللي يربط les molécules, donc deux extrémités يلصقهم. قادر l'extrémité هادو يكونوا تاع l'insert مع l'extrémité تاع le plasmide، وكاين تاع اللي يكونوا les extrémités تاع le plasmide في حد ذاته يفرميه. زيدوا. مادام، حبيت نسقسيك برك، ال partie الاخرى هذيك تاع ال recombinaison تاع ال multiplication هذيك normalement تكون تابعه ال transformation bactérienne، ياك هكا؟ اللي في ال schéma اللي حطيتها لكم في ال schéma؟ Non madame، في ال paragraphe الاخرى تاع ال recombinaison كي قلتي لنا لا تصرا la multiplication pendant 24 heures, ainsi de suite. هي هذيك كشغل comme مقدمة برك باش نبداو فيها، ماهيش سما كشغل المواصلة بعد la recombinaison كي تصرا transformation. دائما قال لك الخير راح تعطينا يعني un taux élevé في اقل وقت، وهما خيروا la bactérie نتاع E. coli parce que E. coli la croissance تاعها rapide، تعطيك des milliards de cellules في 24 ساعه، même عندها la capacité تاع انها تابسوربي les plasmides اللي كاين في ال milieu externe، يعني de nature la bactérie كاينه quelques molécules اللي يكونوا في ال milieu externe تابسوربيهم d'après les pores اللي كاينين في ال membrane. Donc ال E. coli من بين هاد les bactéries اللي عندهم هاد la propriété، تقدر تابسوربي les plasmides naturellement، يعني بلا ما نديرو لها un traitement ولا ذاك، تقدر naturellement تابسوربي هاد les plasmides اللي كاين في ال milieu externe. Mais تبقى هاد le temps تاع la transformation، كيما قلنا من بين les inconvénients تاع les plasmides، faible على قد ما تصرى بصح ماهوش بدرجه كبيره، malgré رانا نزيدو ندعموه حنا ب un choc مثلا كيما قلنا osmotique ولا électrique باش يزيدو يدخلوا les plasmides la bactérie. Mais quand même يبقى le taux général تاع ال pénétration des plasmides à l'intérieur des bactéries شويه faible par rapport d'autres يعني vecteurs comme les phages ولا. Oui madame, merci. انا ما كنتش فاهمه هذه ال partie برك، قلت ممكن راي تابعت لها، mais كي عاد صحيحه ça y est, merci. هي de rien، زيدوا. مدام، عاودينا ال partie تاع la transformation bactérienne كيما زدنا le sel، ثم كان الصوت يتقطع. وقتها كما قلت لكم عندك une solution فيها les bactéries، solution فيها les plasmides. كيف راح يدخلوا les plasmides في la bactérie؟ هذه هي la transformation، كشغل la bactérie هذيك تتحول تكسبتي des caractères جديده اللي راهي كاينه في le plasmide، خاطر le plasmide واش فيه؟ فيه des gènes. Donc les gènes هذوك après expression راح يعطينا des propriétés ولا des fonctions. Donc la bactérie par exemple ما كانتش عندها des fonctions وجاتها des fonctions جديده من بين اللي كانت في هذاك le plasmide. Donc هاد la transformation exactement كيفاه تصرا؟ راح يدخلوا les plasmides من ال milieu externe l'intérieur des bactéries. كيفاه؟ Par exemple كيما قلنا soit choc thermique ولا électrique ولا osmotique. واش يديروا؟ راح يديروا la perméabilité تاع la membrane وتدخل هذيك les plasmides. من بينهم عطينا exemple, par exemple le sel. كي نزيد انا نحط le sel في la solution راح تكون la concentration تاع le sel كاينه في ال milieu externe اكثر من هذا l'osmose، يعني اكثر من l'intérieur des cellules. Donc la solution هذيك راح تفوت من la plus concentrée ل faible concentrée وتدخل معاها les plasmides، parce que les plasmides يدخلوا ساهلين، la taille نتاعهم صغيره، ويدخلوا معاهم les plasmides à l'intérieur de la cellule bactérienne. وكما قلت لكم هنا كي نقول par exemple recombinaison ولا transformation، toujours راهي milieu réactionnel، ماهوش automatiquement les bactéries كامل راح تصرا transformation، ماهمش les bactéries كامل راح يدخل فيهم ال plasmide recombinant. Donc كاين des bactéries وين ما تدخل فيهم حتى بلازميد، يعني نسميهم des bactéries non transformées parce que ما اكتسبت حتى caractère جديد. وكاين des bactéries اللي راهم transformées اللي دخل فيهم le plasmide، كاين اللي دخل فيهم plasmide recombinant اللي فيه l'insert، وكاين اللي دخل فيهم le plasmide non recombinant ولا ال plasmide vide اللي ما فيهش l'insert. Ok madame, merci. De rien. Donc, je vais terminer ici la dernière partie du cours. Donc, عندي هنا وين نعاود دقيقة برك نجي. Bon, هنايا راح نديرو ناكتيفيو l'enregistrement. Donc maintenant, راح نفوتوا l'étape de la sélectionnement. Donc, قلنا هنا باللي le taux de transformation des bactéries est généralement très faible. Il est fondamental de disposer de méthodes permettant d'obtenir des bactéries transformées par les plasmides. Donc, حنا درك l'objectif تاعنا وين راه من هاد les étapes اللي فتناهم toujours نحوسوا على l'insert. Donc, toujours راني نحوس على la bactérie اللي راهي transformée par le plasmide recombinant اللي فيه l'insert. Mais انا عندي mélange، عندي des bactéries اللي ما دخلش فيهم خلاص le plasmide، وعندي des bactéries اللي راهي transformées par le plasmide recombinant، وكاين des bactéries transformées par le plasmide vide ولا le plasmide non recombinant. Donc, dans ce cas, donc, on utilise le système de sélection d'après les gènes de sélection qui se trouvent au niveau des plasmides. Donc, اللي هما هضرنا عليهم قبل، قلنا des gènes de résistance aux antibiotiques. Par exemple, نخير par exemple deux gènes. Le gène الأول اللي هو pour la résistance à l'ampicilline. يعني la bactérie qui يكون فيها le gène de résistance à l'ampicilline، يعني le plasmide، كي نحطها في milieu فيه l'ampicilline تقدر تبوسي، يعني تقدر تريزيستي هذاك l'antibiotique على خاطر عندها le gène de résistance. Donc هنايا donc la transformation d'une bactérie sensible à l'ampicilline par exemple ولا à un antibiotique par des plasmides, hein, la transformation des bactéries مثلا sensibles à l'ampicilline. La transformation par des plasmides portant un gène de résistance à l'ampicilline même, donc elle aboutit à l'apparition d'une résistance uniquement pour les bactéries ayant incorporé les plasmides. يعني احنا واش قلنا؟ قلنا عندي في ال mélange عندي trois types. عندي les bactéries non transformées اللي ما دخلش فيها complètement le plasmide، وكاين des bactéries transformées par le plasmide vide ولا le plasmide hybride. Donc في le cas وين كانت من قبل la bactérie نتاعي sensible l'ampicilline par exemple، donc بعد ما تصرا transformation bactérienne، le gène de résistance تاع l'ampicilline راهي موجوده في البلازميد، معناها les bactéries transformées par le plasmide وحدها اللي تقدر تبوسي في ال milieu اللي فيه l'ampicilline. Donc انا عندي la solution، راح نهز منها échantillon وندير une culture في milieu de culture اللي راح يكون فيه l'ampicilline. Donc في هذاك ال milieu de culture، شكون les bactéries راح تقدر تبوسي ودير la croissance؟ هما seulement les bactéries اللي فيهم le gène de résistance l'ampicilline. وشكون اللي فيهم le gène de résistance à l'ampicilline؟ هما les bactéries transformées par le plasmide. Les non transformées ما يظهروش في ال milieu. علاه؟ خاطر راهم sensibles l'ampicilline، ما عندهمش le plasmide اللي فيه le gène de résistance. Donc seulement les bactéries transformées par le plasmide vide et le plasmide recombinant. Donc هنا في ال pâte de Pétri par exemple راح تظهر لي deux types de colonies ولا des clones. كاين les clones اللي ناتجين من les bactéries transformées avec le plasmide vide، وكاين par le plasmide recombinant. هذه les premières étapes de sélection. لازمتني حنا في la sélection، مادام عندي trois étapes, trois types de bactéries: bactéries non transformées, bactéries transformées par le plasmide vide و bactéries transformées par le plasmide recombinant. باش ندير sélection، حنا راح نخيروا les bactéries transformées par le plasmide recombinant، معناها لازمتني نحي à chaque fois les types اللي ما نحتاجوش. اللي ما نحتاجهمش هما les bactéries non transformées و les bactéries transformées par le plasmide vide. Donc في la première étape. راح نيليميني les bactéries non transformées. كيفاه نيليمينيها؟ راح ندير culture في milieu يكون فيه par exemple antibiotique اللي هو ampicilline. هاد l'ampicilline, le gène de résistance نتاعو موجوده في le gène في le plasmide. معناها automatiquement في هذاك ال milieu ماهوش راح تبوسي seulement غير les bactéries اللي يكون عندها le plasmide. يعني بهاد l'étape ولا هاد الطريقه رانا نحينا اليمينينا les bactéries non transformées اللي ما دخلش فيها complètement le plasmide, donc ما تظهرش خلاص. راح تظهر لي seulement les bactéries transformées par le plasmide vide et le plasmide hybride. Donc هنا راني اليمينيت le type numéro 1. مازال لي le type 2 اللي هو le plasmide vide, les bactéries transformées par le plasmide vide نيليميني. Donc, هذه la première étape. Donc, cette technique, elle permet de séparer les bactéries comportant des plasmides et les bactéries sans plasmides. علاه؟ خاطر هذه الاخرى راح تموت مش تقدر تبوسي في ال milieu اللي فيه l'ampicilline. Donc, deuxième étape كيفاه sélection؟ راح نخدمو avec deuxième antibiotique. Mais هنا le cas وين هذا ال deuxième antibiotique, le gène نتاعو اللي موجوده في le plasmide راح تكون هي داخله في gène pardon, ال deuxième هذا antibiotique راح تكون هو اللي راح يميز لي l'utilisation de deuxième antibiotique هو اللي راح يميز لي ما بين les bactéries transformées par le plasmide vide et les bactéries transformées par le plasmide recombinant. Mais لازم في le cas هذا ال deuxième antibiotique اللي نخدمو به le gène تاعو اللي راح تكون في le plasmide هي وين هو هي la position اللي راح نديرو فيها l'insertion تاع l'insert, c'est-à-dire لو كان نرجع لكم mais دقيقه برك لهاد le schéma. Par exemple هنايا شوفي معايا هنا درنا l'ouverture نتاع le plasmide وتفيكسيت l'insert. Donc هاد la région هي تكون par exemple من هنا لهنا هي le gène de résistance تاع ال deuxième antibiotique اللي راح نخدمو به. يعني l'ouverture تاع le plasmide راح يكون في وسط le gène de résistance تاع l'antibiotique و l'insertion راح تكون في وسط le gène de résistance. واش معناه؟ معناها le plasmide recombinant اللي تفيكسيت فيه l'insert هذا راهو تفيكسا في وسط le gène تاع l'antibiotique. يعني زدنا des nucléotides في وسط le gène تسمى le gène هذيك تخربت ما بقاتش active. يعني le gène de résistance هذه تاع ال deuxième antibiotique ما بقاتش active. معناها le plasmide هذيك شغل ما بقاتش عنده gène de résistance تاع ال deuxième antibiotique. علاه؟ خاطر موديفينا في la structure نتاعها. هذه la molécule ولا l'insert راهي نزادت في وسط le gène تسمى la structure نتاع le gène ما بقاتش كيما راه. Donc l'antibiotique هذا ما بقاش يخدم. Mais في le cas وين le plasmide تفرما وحده ما دخلش فيه insert راح يرجع كيما هذا initial سما le gène de résistance ترجع كيما كان. Donc le gène de résistance راهي active. يعني في les deux cas, في le plasmide hybride, le gène de résistance راهي inactive. في le plasmide vide, le gène de résistance راهي active. معناها كي نجيب هذيك les bactéries اللي تكون transformées par le plasmide vide ونحطها في milieu فيه deuxième antibiotique هنا هذه la bactérie تقدر تريزيستي خاطر راه le gène هذا راه intact وتقدر تريزيستي لهذاك l'antibiotique. Mais لو كان نجيب les bactéries transformées par le plasmide recombinant اللي فيه l'insert, donc le gène de résistance راهي ولات inactive. Donc هنا كنحطها في milieu فيه هاد l'antibiotique ما تقدرش تريزيستي خاطر ما بقاش عندها le gène. بهذه الطريقة نقدر نفرق ما بين les deux types des bactéries transformées par le plasmide vide et par le plasmide recombinant. Donc هنا Donc, on utilise pour cela une résistance à un second antibiotique, par exemple tétracycline, ou l'insertion du fragment d'ADN ou de l'insert dans le plasmide doit inactiver le gène de résistance au deuxième antibiotique. يعني راح تكون في وسط le gène تاع l'antibiotique. Donc, les bactéries transformées par les plasmides recombinants sont donc résistantes le premier antibiotique, mais sensibles au deuxième antibiotique. Par exemple, schéma هنايا ثاني نزيد توضح لكم. عندنا l'ADN l'extraction, l'ADN étrangère. كوبينا هنا le gène d'intérêt avec enzyme de restriction, digestion avec enzyme de restriction, le plasmide كيف كيف l'ouverture. Ligation راح تعطيني les cas هذو, soit le plasmide راح يرجع يتفيكسا فارغ, يرجع يتفرما وحده, ولا راح تصرى la fixation تاع le gène, ولا راح l'insert راح يتفرما على روحه, ولا يبقاو des inserts. Donc في la transformation bactérienne حنا نتبعو دائما les cas وين صرات la transformation, وين دخل le plasmide. Donc في le plasmide هذو, شوفوا معايا le plasmide هذو généralement راح يكون la taille تاعهم كبيره, قادر ما يدخلش, ولا c'est rare وين يدخل l'ADN. Donc ما عندناش même des gènes de sélection باش نتبعو به. Donc اللي راح نتبعوهم هما اللي فيهم le plasmide, اللي فيهم les gènes de sélection. Donc soit عندي des bactéries transformées par le plasmide vide ولا des bactéries transformées par le plasmide recombinant. Donc هنا ولا des bactéries non transformées كيما هذه non transformée puisque ما فيهاش les gènes de résistance تاع, ما فيهاش le plasmide. Donc هنا في هذا le cas عندي deux types de bactéries, راح ندير culture dans un milieu اللي يكون فيه antibiotique وين le gène تاعو تكون موجوده في le plasmide. Donc هاد les deux types تاع les bactéries transformées راح يبوسيو هنا, mais les bactéries non transformées ما تقدرش تبوسي خاطراه ما تقدرش تقاوم هاد l'antibiotique. من هاد la solution ولا la culture هادي, chaque clone هنا نقدر نتستيها, ندير لها ensemencement في deuxième milieu اللي يكون فيه deuxième antibiotique ونشوف. Par exemple هزيت من هذه échantillon, درت لها ensemencement في boîte جديده فيها deuxième antibiotique اللي هو التتراسيكلين. واش قلنا حنا؟ قلنا وين هذا ال deuxième antibiotique, le gène نتاعو هي اللي تكون فيها l'insertion تاع l'insert, يعني le plasmide كي يكون vide, le gène تاع ال deuxième antibiotique تبقى intacte et active, mais le plasmide اللي تكون فيها l'insertion تاع l'insert, le gène هذه تكون تخربت وما يبقاش عندها gène de résistance تاع هذا ال deuxième antibiotique. معناها les bactéries transformées par le plasmide vide راح تكون تريزيستي deuxième antibiotique, mais les bactéries transformées par le plasmide recombinant تكون sensible pour la deuxième antibiotique. Donc نبدا نسيي chaque clone, نهز منها échantillon وندير ensemencement في milieu اللي يكون فيه l'antibiotique وال deuxième antibiotique ونشوف اللي بوسات وعطاتني des clones جدد, donc راهي فيها plasmide vide, واللي ما عطاتنيش, ما صارتش فيها croissance, donc هي اللي فيها le plasmide recombinant. نعاود نريكوبيري هذوك les clones اللي فيهم le plasmide recombinant وندير كشغل extraction من اول وجديد, puisque l'insert هذا وين جاي؟ راهو جاي في le plasmide. Donc نعاود ندير كشغل une étape d'extraction كيما اللي بريبارينا بها le plasmide من الاول ونبريبارو بها, ريكوبيري بها l'insert. بعد ما نريكوبيري les plasmides نديرهم traitement par l'enzyme de restriction نفسه اللي بريبارينا به الاول ويديغرادي هذيك l'insert, وندير purification ونريكوبيري l'ensemble des inserts. هذه هي l'étape de l'isolement. C'est l'étape finale de clonage qui consiste à prélever les plasmides. Voilà, les bactéries هذو اللي رانا عرفنا فيهم le plasmide recombinant. Donc, pour ce faire, les bactéries sont lysées, destruction cellulaire de la membrane. Les plasmides sont séparés par de l'ADN bactérien à l'aide d'une solution, par exemple, acide ou à teneur élevée en sel. Donc, l'ADN plasmidique, elle peut résister à ces conditions, mais l'ADN normal, non. Donc, راح تصير له même هو dégradation وراح يبقاو غير les plasmides وراح récupérer les plasmides après centrifugation. راح نريكوبيريو le surnageant اللي راح يكونوا فيه les plasmides, puisque les autres راح يكونوا في الكيلو, le plasmide la taille تاعو خفيفه راح يكون في le surnageant. يعني c'est technique de séparation ولا de préparation des plasmides et cetera. هذه l'étape d'isolement. بعد هاد les plasmides اللي فيهم l'insert نعاود ندير لهم un traitement ب le même enzyme de restriction باش يديغرادي لي هذيك l'insert وريكوبيري l'insert وحدو. هادو هما les principales étapes du clonage. Donc, on a arrêté ici, ou bien c'est la fin du chapitre. Donc, maintenant, Si vous avez يعني, des questions concernant les deux dernières étapes de l'isolement et la sélection. Oui, les étudiants. Est-ce que c'est clair concernant la sélection et l'isolement des inserts ou bien des bactéries? Oui, madame, elle est tout est clair. Très bien. Oui, madame, c'est clair. Ok, c'est tous les autres. Comme 37 étudiants. C'est clair, madame. Très bien. زيدو. Madame, Oui. نقدر نطرح عليك سؤال؟ اه انتي اصبري صح، هاي كاينه زميلتك سقسات هنا سؤال. Les bactéries contenues dans le milieu qui contient le deuxième antibiotique, oui, ne poussent pas, donc c'est la mort. Comment les récupérer? Donc انتي من la boîte الاولى اللي درنا فيها l'antibiotique الاول راح تبوسي les bactéries اللي فيهم les plasmides كامل، soit vides soit recombinants. Donc راح تكون sous forme des clones كيما تشوفوا عندكم في ال microbio ولا biochimie les types les colonies هذوك اللي سميناهم حنا les clones. Donc هذوك كي تجي ديري ال deuxième test ولا ديري culture في ال deuxième milieu راح تهزي clone par clone. Clone الاولى راح تهزي منها échantillon برك، راح تبقى في la boîte، تهزي منها échantillon وتحطيها تشوفيها ديري لها test est-ce que فيها الاخر ولا لا في ال deuxième milieu، في ال deuxième boîte هذيك. اذا صارت لها croissance ما فيهاش l'insert ما نحتاجهاش. اذا ما صارت لهاش croissance في ال milieu الجديد donc هذيك هي la clone نفسها نعاود نرجع لها ونريكوبيريها، parce que راهي تبقى مقارديه في la boîte الاولى اللي تخرج لك من le test الاول من l'utilisation تاع ال premier antibiotique. هذيك هي برك هذيك هي ال résultat اللي عندي، هي نروح نتستيهم وحده وحده ونشوف كيما كديروا par exemple test تاع الكاتالاز ولا الغرام ولا، مش راح تهزي ال clone كامل، راح تهزي juste هكا goutte برك منها، ولا راح ديري غير seulement le test mais تبقى فيها les bactéries تعاودي تريكيبيريهم. تسمى شغل هذا test باش تعرفي به برك وانهم les bactéries اللي تحتاجيهم وتعاودي تهزيه من هذيك la boîte الاولى. زيدو. مادام سما تريكوبيريهم من la boîte الاولى. هي من الاولى هذيك هي اللي تخرج لك فيها les bactéries transformées كامل، وانتي تسيي clone par clone وتشوفي واناه اللي فيها ال clone يعني d'intérêt تاعك وتريكوبيريها.